Teman-teman, jangan lupa saksikan dakwah Teungku Wahid yang terbaru dan terlucu. Like, komen, dan subscribe. Cepat. Na ureueng kirém saleue. Hai salah. Nyang pat ureueng mandum. Like, komen, dan Awak lam nuraka. Man lam nuraka na ureueng. Awak Aceh 90 persen di dalam mama. Ma ramai lah kau. Geubeudôh Nabi geupeukeue keudeh bak nuraka. Neukheun bak malaikat nyang jaga pintoe nuraka, "Malaikat, buka pintoe." Kheun malaikat nyan, "Udah, hai, buka pintoe." Sab, buka pintoe. Apui nuraka nyang hum, hum, hum. Ineuk teubiet u luwa. Baik keu Nabi Muhammad, ya treb dalam. Ya treb dalam uyueb ilok. Hum. Maka Nabi Muhammad droe. Meunyoe droe nyoe, ata yub teungoh watèe, keunoe bang. That treb kau preh-preh droe. Rukok sagai neuba, apui na dalam bang. Geutreun Nabi lam nuraka, soe geujak cok? Ureueng mukmin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إمام المتقين، سيد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطاهرين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وفي حديث القدسي: لولاك يا محمد لما خلقت أفلاكا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحب شيئا كثر ذكره. وفي حديث الأخرى: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. Amma ba'du, hadirin wal hadirat, syedara-syedara seiman, sekeyakinan, sebangsa dan setanoh ie. Mari banbandum segala jeuneh pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teu Allah. Di mana Allah bak malam nyang mulia nyoe ka neupeusapat geutanyoe bak teumpat nyang mulia nyoe. Dan Allah masih memberikan nikmat kepada geutanyoe, nikmat iman dan nikmat Islam. Mudah-mudahan dengan dua boh nikmat nyan geutanyoe udeb dan geutanyoe takeumbali kepada Allah, tawoe bak Allah dengan dua boh nikmat nyan. Seulaweuet beriring saleuem. Mudah-mudahan senantiasa pula Allah curahkan dan senantiasa pula Allah lipat gandakan kepada ikutan dan panutan geutanyoe umat Islam nyang malam nyoe teungoh taperingati peristiwa lahirnya, yaitu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabatnya, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, ulama-ulama, Baik nyan ulama mujtahid ataupun ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutaqaddimin serta ulama-ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, geutanyoe semestinya taadakan maulid bak 12 Rabiul Awal. Di Aceh na peuet buleuen ureuëng geuperingati maulud. 12 Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, peuet buleuen. Seandainya na ureuëng tanyong keupeue peuet buleuen peringati maulud, peue peuet goe lahé Nabi Muhammad, atau peuet droe Nabi Muhammad? Ternyata, berbicara tentang lahirnya Nabi, ulama-ulama awai na khilafiyah. Ada berselisih pendapat ulama tentang lahé Nabi. Na nyang peugah lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal. Na nyang peugah bak 12 Rabiul Akhir. Na nyang peugah bak 12 Jumadil Awal. Na nyang peugah bak 12 Jumadil Akhir. Maka meuna teuh ureuëng khauri ban peuet buleuen. Meunyoe neutanyong droeneuh, meunurot droeneuh Teungku, eunteuk teuh nyang paleng gét takhauri? Meunyoe bak lôn neutanyong, lôn jaweueb nyang paleng gét ban peuet buleuen takhauri. Hana gabuek. Dan insya Allah teukeudi hana paih bak 12 Rabiul Awal, keunong bak 12 Rabiul Akhir. Hana keunong bak 12 Rabiul Akhir, keunong bak Jumadil Awal ataupun bak Jumadil Akhir. Geutanyong lé ureuëng, teuma ka le that takhauri han teuboh Teungku. Peue pasai teuboh meunyoe paih khauri? Meunyoe boh reuteuk takhauri barô teuboh. Nyang si kaméng peue pasai teuboh, beubeulangong na soe puwoe. U akhirat Teungku han teuboh, tatakot kon teuboh han sép. Dak meusangkira bék gabu ureuëng na cit nyang paih sabe-sabe ju takhauri mulod, hôi nyang ijak-ijak. Pakon wajar that-that taperingati peristiwa lahirnya seorang proklamator dunia. Sidroe manusia yang telah merubah pola pikir manusia yang lain. Sidroe manusia nyang ka peugét donya nyoe. Manusia yang pertama mencetuskan HAM dan HAP di atas permukaan bumi Allah. Apa HAM? Hak asasi manusia. Di mana yoh masa jahiliyah ureuëng inong ipoh maté. Watée lahé sidroe ureuëng inong dikira aéb paleng rayeuk. Icok ureuëng inong bayeue inong lahé ipéh bak tembok. Hana maté ikuhuru itanom udeb-udeb. Ipakée ureuëng inong lagée ureuëng pakée ôn pisang bak watée ujeuen. Watée ujeuen imeutudong siat, watée hana ujeuen itiek ibloh lé leumo jigilho lé ureuëng. Artinya ipakée ureuëng inong nyang keumeunan. Tapi watée lahé Rasulullah geupeugét peraturan HAM, hak asasi manusia, ureuëng inong nyang hana yum ka na yum, dub na yum. An-nisa'u imadum bilad. Fa idza salaha salahatum bilad. Fa idza fasadat fasadatum bilad. Ureuëng inong taméh nanggroe. Bila gét ureuëng inong gét nanggroe. Bila brok ureuëng inong broklah nanggroe. Dub nan yum. Pakon nanggroe geutanyoe ka brok Teungku, ureuëng inong ka mulai brok. Meunyoe meunan supaya ngak gét nanggroe peusapat ureuëng-ureuëng inong brok rot lam krueng. Ka abéh ureuëng bina Teungku. Nyang geumaksud brok nyan bukan brok muka, tapi brok akhlak. Hancurnya sebuah negara dikarenakan sebabnya wanita. Maka Rasulullah ureuëng peugét HAM. Nyang keudua, Rasulullah geupeugét HAB. Apa itu HAB? Hak asasi binatang. Di mana peraturan yoh gohlom lahé Nabi, yoh jahiliyah. Awak jahiliyah meunyoe meuheuet ikeusi unta. Idrop unta ju saboh, ieu nyoe pha mangat. Icok parang, icak pha nyan siblah, ipuwoe u rumoh. Di unta tinggai lhée boh aki rubah lam padang pasir. Meurintak-rintak inan trok meulhée uroe maté. Begitu kejam jahiliyah. Binatang teraniaya. Maka watée lahé Rasulullah geupeugét hak asasi binatang. Dubna hak asasi binatang sampoe malam nyoe mantong meutuléh lam kitab. Han jeuet toh iék bak ié teudong. Han jeuet toh ék bak ié nyang teugeunang ié teudong. Apa alasannya han jeuet toh iék ngon toh ék bak ié teudong? Karena na binatang. Meusi bak teungoh blang na kubang keubeue. Na ié dalam. Nyan ié lam kubang keubeue nyan ka hana ijak saho. Tapeudong nyoe tatoh ék inan. Geutanyoe kadang makanan teuh ka salah, ka overdosis lé pajoh si kaméng meujampu ngon rujak. Meutatoh teuh ék lam kubang keubeue. Uroe cukôp seu-uem beudôh keubeue jak jieb ié. Lheueh jieb ié hinan ibeudôh keubeue nyan ijak ho laén. Meureumpok keubeue laén, itanyong lé keubeue nyan, "Ho kamoe jak awak kah?" "Neujak jieb ié keunan." "Bék kajieb, ilôn nyang ka lheueh jieb hana meuho ateueng." Trok bak keunan han jeuet. Han geubi toh iék lam ceulah bumoe. Meusi na tanoh nyang crah-crah han jeuet toh iék. Pakon? Meungingat di dalam bumi itu ada binatang, lam ceulah bumoe nyan na makhluk Allah nyang laén. Geutanyoe peue meugalom na, mata nyang kana pih ban taeu, oh, sidom bait. Kacok minyeuk gah nyan keunoe. Itho lé aneuk mak hana lé minyeuk gah, hana tan, keudeh geutilak rok bra geutuh. Hanya sidom saboh pasukan. Ikheun lé komandan sidom, "Pasukan, mari kita eksodus, kita mengungsi. Ini sudah tsunami. Tapi tsunaminya kok cong sekali." Hak asasi binatang. Geutanyoe toe gampông teuh ngon binéh laôt. Han geubi toh ék lam ruhueng-ruhueng. Kadang lam ruhueng nyan na umpung keurungkhong, na keurungkhong di dalam. Di keurungkhong inong ngon keurungkhong agam balhi tamong lam umpung dua. Keurungkhong inong yub, keurungkhong agam lewat. Tabeudôh geutanyoe. Ban iteubiet ék tubé gomik raya. Ban 2 jam. 5 menit kemudian ikheun lé keurungkhong inong bak keurungkhong agam. "Bang Khong." Iseuôt lé keurungkhong agam, "Ya, Dek Khong." "Kenapa berat sekali?" Ijaweueb lé keurungkhong agam, "Dunia sudah kiamat." Padahai ngon ék geutanyoe meugintan bandua. Maka inilah tujuan Allah neupeulahé Nabi Muhammad sesuai dengan neukheun lé Allah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Maka hadirin yang berbahagia, Tanyoe taperingati lahir Nabi sampai 4 buleuen di Aceh, na ureuëng memperingati lahir Nabi 12 Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal dan Jumadil Akhir. Timbul lom pertanyaan, pakon Nabi Muhammad geupeulahé di Meukah? Pakon han geupeulahé Bireuen Nabi Muhammad? Daleh pi kabupaten barô. Tak meudeh keu hinoe geupeulahé Nabi Muhammad. Jawabannya, kota Mekah adalah pusatnya dunia. Ka'bah Baitullah paih bak teungoh dunia. Andai kata na sidroe ureuëng ingin mengukur sejauh mana dunia ini, tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah siblah rab barat, tahu taloe u barat. Taikat nyang bak sagoe Ka'bah siblah rab timu, tahu taloe u timu. Nyang di utara ke utara, nyang di selatan ke selatan. Ka'bah paih bak teungoh dunia. Han kamoe patéh, Teungku. Han neupatéh, neucok taloe, neujak keudroe ni ateueh payong bèk pakat lôn hana rumoh jak. Maka Allah neupeulahé Nabi Muhammad paih bak teungoh-teungoh dunia, karena apapun yang di tengah mudah dijangkau oleh manusia yang lain. Nyang keujeuet tajak khauri, khauri teungoh geupeuduek ureuëng sagoe nyoe mangat geucok keunoe, nyang idéh gampông jih geujak mandum mangat geucok. Pi meunyoe lheueh taundang ureuëng mandum, tacok khauri tapeuduek likot nyoe, nyang awak laén tinggi-tinggi. Inilah Allah tujuan neupeulahé Nabi Muhammad di kota Mekah. Di mana di kota Mekah itu ada satu zaman, bak watée nyan geuboh nan jameun jahili. Meusti lôn tuan tanyong, jahé deungon jahiliyah na beda? Pat beda? Hana lupa jih. Jahé bangai. Jahiliyah kon bangai. Meunyoe bahasa Aceh, peukho. Leubeh parah ureuëng peukho ketimbang ureuëng bangai. Ureuëng bangai jeuet tapeurunoe. Sidroe ureuëng han jeuet geumeulangue, tapi asai geupatéh metode meulangue jeuet. Tacok jregen dua boh taculok lam geutiek. Taikat bak rueng taseumpom lam ié. Tapeugah bak gobnyan cara meulangue, jaroe neukayôh-kayôh ukeue, aki neucuplung-cuplung. Sigoe han jeuet, dua goe han jeuet, lhée goe ka jeuet geumeulangue. Maka tapeurunoe ureuëng bangai mudah. Sidroe ureuëng han jeuet geuék u. Taikat taloe, taikat aki geuh tapuwa bak bak-u, tatulak bak punggong. Asai geupatéh metode ék u teutap dua uroe ka jeuet geuék u. Sidroe ureuëng inong han jeuet geuceumeucok, tapeulhô bak meusen ceumeucok. Tayue yok-yok aki meunoe cara, hana leubeh mungken meudua jeuem ka jeuet geucok. Tapi nyang paleng parah peukho. Dum ureuëng inong jeuet geuceumeucok, tapi rok ka beukah trok punggong meukeudée geujak. Nyan peukho. Di peukho nyoe nyang cukup parah. Sidroe ureuëng agam ban geuduek teungoh geuduek, ban geupeuduek jaroe sab, meumat ék manok, ban geukalon, alah ék manok. Dudoe geucom. Ah. Meulai indatu geutanyoe ék manok khieng, keupeue geucom? Keucuali meunoe manok hinoe khieng, ék manok idéh mangat bée, nyan payah tacom nyang teuh nyang mumat nyan. Peue nyang mangat, peue nyang khieng. Meunyoe meunan nyan peunyakét peukho. Maka beda jahé deungon jahiliyah. Lagée takheun meunoe, jahé, jahiliyah. Ramli, Ramlah. Na beda? Pakon beda Ramli ngon Ramlah? Ramli ureuëng A, Ramlah ureuëng I, Hanafi ureuëng A, Hanifah ureuëng I, Sapi ureuëng A. Sapi leumo hai mi. Buet sapi ureuëng agam. Keuneuk meurusan awai koi. Ulang. Jahé, jahiliyah. Ramuli, Ramulah. Ramuli ureuëng A, Ramulah ureuëng I, Hanafi ureuëng A, Hanifah ureuëng I, Sapiah leumo I. Bukan leumo inong droeneuh Sapiah. Sapiah ureuëng inong, bukan sai leumo inong. Oh, nyang meunan beda. Muhammad ngon Muhammadiyah kan beda. Beda. Nyang Muhammad seumayang 20 rakaat, Muhammadiyah mungkin karena leumoh bacut lapan rakaat. Beda ureuëng agam ureuëng inong. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah neupeulahé Nabi Muhammad untuk mengatur alam ini. Malam nyoe geutanyoe taperingati peristiwa lahirnya. Lôn tuan akan tutup poin langsung kepada permasalahan yang teungoh tapeugét malam nyoe, yaitu mengenai dengan peristiwa lahir Nabi. Tabuka kitab, sitakalon malam nyoe geutanyoe ureuëng nyang hadir bak teumpat nyoe tujuan taneuk deungoe dakwah lahé Nabi. Dubna keuleubehan ureuëng nyang jak bak dakwah, jak deungoe seujarah lahé Nabi. Di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na jilid 3, seorang ulama dalam mazhab Imam Syafi'i, neukheun lé gobnyan, nan gobnyan Sara Sukti, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe nyang ikasat lam até, ijak bak saboh teumpat, bak teumpat nyan na ureuëng peugah ceurita Nabi, nyang lagée geutanyoe jak malam nyoe. Tajak bak teumpat nyan na ureuëng ceurita lahé Nabi. Faqad qasada raudhah min riyadil jannah, sungguh ureuëng nyan ka geukasat bak saboh keubon daripada keubon syeuruga. Meunyoe meunan malam nyoe geutanyoe ka kasat bak keubon syeuruga. Nyan tajak bak dakwah jak deungoe ceurita Nabi. Apa penyebabnya? Bahasa kitab, peue ilat jih? Karena watée tajak tajak deungoe ceurita Nabi nyan, cinta teuh keu Nabi. Berarti kasat geutanyoe karena tajak deungoe ceurita cinta keu Nabi, maka sesuai dengan peue neukheun lé Nabi. "Man ahabbani kana ma'i fil jannah," soe nyang cinta keupada lôn, na lah lôn beuseurta ureuëng nyang cinta keu lôn dalam syeuruga. Nyan, maka nyoe na lam keubon syeuruga. Ka saboh. Nyang keudua, tapeugah keuleubehan ureuëng nyang peuduek dakwah Maulud. Seorang ulama bernama Imam Yafi'i Yamani. Neukheun lé gobnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya'a ta'aman wa akhla makanan wa amala ihsanan wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong peusapat ureuëng, lagée buet ureuëng malam nyoe, ka tapeusapat li maulidin Nabi, karena Maulud Nabi. Wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan. Wa akhla makanan, dan menyediakan tempat. Wa amala ihsanan, dan berbuat kebaikan. Dipeugah, na ureuëng peugah naseuhat, na ureuëng deungoe, ka geukira satu kebaikan. Sehingga ngon meusapat geutanyoe, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, terjadilah satu sebab kita cerita tentang Rasul. Nyan ureuëng nyang peugét dakwah nyan, ba'atsahullahu yaumal qiyamah, akan dibangkit lé Allah bak uroe kiamat, ma'as sadiqin, sapat ngon nabi-nabi. Pakon geupeuduek sapat ngon nabi? Sebab dakwah itu adalah buet ubena nabi. Ubena nabi mandum geuba dakwah, maka ureuëng nyang peuduek dakwah, nyoe geukira ureuëng nyang peutheun peujuangan nabi. Para sahabat jameun na nyang sampai abéh harta-harta demi dakwah, teumasok ureuëng nyang paleng jai abéh harta kareuna dakwah Nabi, seorang milioner, seorang pengusaha sukses, seorang konglomerat bahasa lawét nyoe. Dia tak lain adalah seorang wanita, Khadijah binti Khuwailid. Ureuëng agam uroe nyoe geuduek lam Kijang Innova, taduek lam CRV, taduek rumoh meutingkat 17. Itu tak lain tak bukan karena perjuangan seorang wanita, Khadijah binti Khuwailid. Utsman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, ureuëng kaya-kaya. Bak watée nyan na nyang abéh harta. Teumasok di antaranya Abdurrahman bin Auf. Pernah geutanyong lé Rasul kareuna abéh harta bak peujuangan Rasul. Geutanyong lé Nabi, "Ya Abdurrahman bin Auf." "Na lôn, ya Rasul." "Ubena harta ka abéh tajok keu agama, peue ata tatinggai keu aneuëk ngon peurumoh?" Sambil tersenyum dia menjawab, "Ya Rasul, harta ka lôn jok bak jalan Allah dan Rasul, nyang lôn keubah di rumoh adalah Allah dan Rasul." Geujok harta bak jalan Allah, geutinggai Allah di rumoh. Geujok harta bak jalan Nabi, geukeubah Nabi keu aneuëk ngon peurumoh. Uroe nyoe geutanyoe teubalek, tajok Allah keu gob, tapuwoe harta keu geutanyoe. Meunan ban ibi rumoh bantuan nunggu Allah, Allah tuka ngon rumoh. Ban ibi HP bangai saboh, HP-HP tuka ngon Nabi teuh. Maka coba lihat, perjuangan ureuëng awai, harta abéh demi jalan Allah, geukeubah Allah dan Rasul di rumoh. Ka. Maka ureuëng nyang peuduek dakwah geupeuduek sajan Nabi. Wasyuhada, geupeusapat ngon ureuëng syahid-syahid, karena nyoe adalah perjuangan agama. Wassalihin, ureuëng peuduek dakwah geupeuduek sajan ureuëng saleh-saleh. Pat beda ureuëng saleh deungon ureuëng salah? Ureuëng saleh geudeungoe nyang beutôi. Ureuëng salah, ya geudeungoe nyang salah. Kadang-kadang geutanyoe lheueh tareukam bak HP, tawoe rumoh taulang-ulang. Nyang taulang-ulang nyan kon nyang gét nyang teuingat teuh, nyang salah. Dan untuk tamita keusalahan gob. Mita keusalahan teungku nyan, bang kheun teuh keu gob. Peue kheun nyan, peue salah nyan, hana beutôi nyan, kurang aja teungku nyan dan sebagainya. Ka kirém SMS. Itanyoe nyang kheun tang nyan nyang na teuingat, bak nyang beutôi geupeugah meusikrek dan teuingat. Itu orang salah. Apalagi tapeucocok-peucocok bahasa, nyoe leubeh parah. Sebab bahasa Aceh nyoe meunyoe tapeucocok-peucocok mandum salah. Contoh, keumah bahasa Aceh. Ka keumah lagée-lagée nyan nibak plueng honda. Peue ata keumah nyan? Maté. Tapi na ureuëng inong geutanyong bak aneuk miet, "Ho mak keuh?" "Mak teungoh geusok bajée dalam." "Meunyoe ka keumah, kayue jak keunoe. Meunyoe ka maté, kiban geujak?" Meunyoe tapeucocok bahasa. Apalagi geutanyoe di Aceh, cukup jauh beda bahasa antara provinsi dengan provinsi. Kabupaten ngon kabupaten pun provinsi. Meusti tapeugah Kabupaten Bireuen, Kabupaten Aceh Utara, Aceh Timu, Aceh Rayeuk, Banda Aceh, Aceh Teungah, Takengon, Aceh Barat, Meulaboh. Itu kan beda bahasa. Di Aceh Timu, keu jaroe geukheun jaroe. Keu aki, aki geukheun. Tapi meunurot ureuëng Pidie, kon meunan. Ureuëng Pidie nyoe ikheun aroe. Iyup aki. Disesuaikan A dengan A, aroe aki. Meunyoe kheun ureuëng Pidie keu Aceh Timu hana cocok, pakon jaroe aki hana cocok. Nyang beutôi, jaroe jaki lah. Di Aceh Timu blang, Aceh Utara umong, Aceh Timu kira ranté blang. Aceh Utara na lé dan sebagainya. Ada sebahagian di Aceh Utara keu po brek, brek ikheun. Di Aceh Timu hana geuteupeue di ureuëng nyan brek. Po brek. Di Aceh Utara kamoe hideh boh ubi. Di Aceh Utara boh bi. Pane bi kon bloe cit. Ada sebahagian Aceh Utara jak u keudè, jak u bank. Pane neuwoe lôn woe di bank. Meunyoe roh tarupah tasôk teusiluweue hana péng tajan. Rupanya geujak u keudè geujak jieb ie bak keudè kupi na péng 2000 ka habéh. Igat nyan nyan pi bank. Di Aceh Pidie wét. Ka wét laju keunan. Aceh Timu wét. Aceh Pidie plén. Ka plén lampu. Bahasa Aceh Timu ka puleun. Di geutanyoe hinoe, entah lheueh ureuëng pajoh bu bagah that meumada lagée, meumada lagée. Di Pulo Wéh, Pulo Breuh, di Pulo Breuh lewat Sabang nyan, Pulo Aceh. Watée lôn tuan pajoh khauri geukheun lé ureuëng tuha, bagah that made Teungku, made. Tho made bak pingan bu nyan. Geutanyoe hinoe takheun keu pisang, pisang. Keu nyan, pisang ya. Awak Banda Aceh keu pisang, pitang. Apa je pitang? Tiga dua kak na takira, mesti mak berkata. Aneuk awak nyan pitang, antang pun hana teusok nafai. Tapi itu adalah bahasa mereka yang perlu kita hargai. Di Meulaboh, Aceh Barat, kèh gas, nyang kèh gas, kon kèh ikheun, cantik, cantik. Nyang kèh, nyang pakai aneuk nyang tacéh, nyan kèh awaknyan, nyang kèh gas, cantik. Lôn tuan sigoe Teungku keubeutulan lam moto panitia, na aneuk geuh likot. Aneuk inong, hana rayeuk lom aneuk inong ubeuet. Keubeutulan kèh sampéng lôn, ikheun lé aneuk bak ayah teungoh ba moto lôn sampéng. "Ayah, nyoe nyak?" Teungoh ba moto. "Nyan soe po cantik, Ayah?" Itunyok ateueh lôn. Meulôn peuék di bahô. Ingat lôn meusaboh nyan tajak-jak nyoe barô ureuëng kheun cantik jeuet cit. Ada aneuk miet pih jeuet. Geutho lé yah, nyoe cantik lôn, bak geucok ka kèh gas. Tinggi goe-goe. Nyoe ka lheueh ka seutèl lari. Itulah perbedaan bahasa. Meunyoe meunan, bahasa bèk tapeucocok-peucocok hanya untuk mencari kesalahan orang lain. Ka? Maka ureuëng nyang peuduek dakwah geupeuduek beserta ureuëng-ureuëng saleh, wa syuhada'i wa shalihin, wa yakunu fi jannatin na'im. Tempatnya adalah dalam syurga Jannatun Na'im. Nyan ureuëng peuduek dakwah mulod. Hadirin yang berbahagia. Rupanya kelebihan jak bak mulod Nabi. Kon hanya ureuëng khanduri mantong, kon ureuëng peuduek dakwah mantong. Ureuëng sôk bajée barô na pahala. Nyoe Teungku, neukalon lôn peugah lam kitab, dalam kitab I'anatut Talibin lam kitab Ianah jilid 3, di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid na sidroe aneuk miet muda. Aneuk muda nyan pekerjaannya hina menurut pandangan manusia. Bak Allah mulia. Nan tuoh hina bak manusia, bak Allah mulia. Contoh awak EU. Awak EU keuh hina bak manusia. Han Teungku soe peugah, han ulôn peugah. Sidroe aneuk gadis itebak-tebak nomor SMS, dikirém teuk ngon HP, cret, dikirém. Ituléh inan, "Boleh kenalan nggak? Ini siapa sih?" Ibalah lé seragam nyan, "Ini Bang Roni." "Di situ siapa sih?" Di sini Putri. Padahai nama asli Ramula. Bang Roni Abdullah. Ka keuh meukenalan keuh, ka meuturi hingga miss call-miss call meureumpok, ka pajoh-pajoh miso dua. Bak simalam itanyong lé aneuk inong nyan, "Bang, abang pekerjaannya apa?" Tajeuet jaweueb, "EU deh." Meunyoe tajaweueb EU, silop-silop tinggai sinang nyai plueng. Ape hai teumeung cok nyoe? Tentu aneuk agam nyan jijaweueb, "Dek, abang sekarang di AU." Ipike lé sinang nyan angkatan udara, padahai angkatan EU. Tapi menurut geutanyoe manusia, nyang mulia, nyang mulia menurut geutanyoe keu nyan bunoe. Sidroe ureueng geuék moto CRV, plat mirah. Watée geubuka pintoe ban geutreun, sipatu meukilat jeuet lhôh droe. Seutrika ileue jeuet sép boh timon. Bajée jah dua lapéh. Kacamata hitam. Ôk sebeng. Dasi meulai bak takue trok keu ieng. Laptop lam geunapiet. HP BlackBerry bak jaroe saboh. Nyan peue ikheun aneuk muda, krak barang. Padahai watée tapeuteupat masalah, moto CRV ata rental, bajée jah ata siwa, laptop ata kanto, HP ata ngon, pekerjaan, tijik-tijik proposal peungon ureueng lam gampông. Nyan, hai kon mandum lôn keumeung peugah. Adapun ureueng EU hantom geupeungeut gob. Ureueng EU na tom geupeungeut tanyoe? Meusti tayue ék sibak na tom geuék trok lhèe bak. Sibak tayue ék, sibak geuék, boh u muda tayue pot, u muda geupeutreun. Tukoe u tayue peutreun, droe-droe geupeutreun. Malah cit geutanyoe tapeungeut awak EU. Sabe tapeupah ék, treun ka hantom tapeupah. Tapi ureueng EU cukôp jujur, teujak geutreun walau hana upah. Kan hana keujadian geuéh incong u. Beungoh geuhôi nyoe, "Oi, hana kutreun beukla." Tadi nyang pakon, hana kajak upah. Geujaweueb, "Hana treun keu keutan, dak peudeh boh u ka treun." Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah, ada seorang pemuda di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Aneuk muda nyan pekerjaannya ya semisal demikianlah. Peugleh got gob, peugleh WC-WC gob. Itu hina pada manusia. Tapi bak Allah, pekerjaan halal yang dia lakukan sangat mulia. Bak saboh watée, keubiasaan aneuk muda nyan ilée lôn peugah. Keubiasaan aneuk muda nyan, asai tamong buleuen Molot, ka kon lé peugleh lueng jih, ka peugleh droe. Ka mulai sôk bajée barô, sugot ôk, meunyoe ôk panyang koh ôk-ôk meunan lah, peugleh ukée-ukée, sôk beuliweue göt, peugleh droe. Tapi setiap buleuen Molot, rupanya tibalah masanya bak saboh watée meuninggai aneuk muda nyan. Watée meuninggai aneuk muda nyan meusidroe hana ureueng jak. Geukira alah mawak peugleh WC gob nyoe basa geutanyoe. Rupanya Teungku, terdengarlah suara di langit, suara yang menggema. "Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu aziz indi." Wahai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, jak mandum, wasyhadu, saksikanlah, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah, fa innahu aziz indi, dia sangat mulia di sisiku. Ubena ureueng nanggroe Basarah berhamburan keu jalan, geubeudôh geujeungeuk u langét. Peue geukalon teuma su mantong hana ureueng? Meuya geuteuk. Sabab su i langét. Ata di ureueng meunyoe su langét, ya geuh. Ini geuh geulanteue, tung, geulanteue, pri, kilat nyan ureueng nyang teungku-teungku, yusabbihurra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Fa yusibu bihamdihi man yasha, wallahu yusabbihu. Teungku-teungku, geutanyoe nyang kon teungku, tung, geulanteue, la ilaha illallah, tapi mata tatôp punyueng, ya. Sebab di langét su, meunyoe su yup na ya teuh. Pasti teungoh taduek ramé-ramé, na ureueng toh keuntôt, puk, ujoe keuntôt. Na ureueng kheun, "Yusabbihurra'du." Ataupun na ureueng, "La ilaha illallah," ka itoh keuntôt. Na ureueng kheun? Hana. Watèe itoh keuntôt, peue geukheun? Pruk ujoe keuntôt, ka lheueh ma kheun. Entai geulanteue tajeuet kheun ka jak lheueh ma kheun. Han, pakon? Yo jitak lé geulanteue. Ma pakon watèe geuntot tajeuet kheun keu lheueh ma? Sebab hana keujadian ureueng itak lé geuntot. Meunyoe na ureueng itak lé geuntot, geuntot-geuntot hana tajeuet teunak. Pruk jong la ilaha illallah. Pakon hana teunak, imatang dua droe teuwah itak lé geuntot. Bukan. Rupanya ubé na ureueng lam nanggroe Basarah ka geuteubiet geudong bak jalan geukalon u langét, muyoe geuteuk. Geubeudôh mandum ureueng nanggroe Basarah. Geujak cok aneuk muda bunoe. Geuseumanoe, geupeugafan, seumbahyang sebagaimana selayaknya manusia yang lain, lalu dikebumikan, geutanom. Eunteuk malam, ban saboh nanggroe, teumasok Khalifah Harun Ar-Rasyid, geulumpoe geukalon aneuk muda nyan ada dalam saboh istana nyang hebat. Istana jih meuh, intan, zamrud, mutiara, pakaiannya cukup indah, makanannya begitu nikmat. Aneuk muda nyan teukhém-khém. Geutanyong lé ureueng gampông, teumasok Khalifah Harun Ar-Rasyid, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Hai aneuk muda, ngon peue ka rumpok keuleubehan nyang lagèe nyoe rupa? Sira ikhém aneuk muda nyan ijaweueb, "Bita'dhimil maulidin Nabi," deungon peurayeuk maulud Nabi. Geutanyong lé ureueng nyan mandum-mandum, saban mandum teumanyong, "Kaifa ta'dhim?" Kiban ka peurayeuk? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali," deungon beusolek. Kuhias-hias droe watèe tamong buleuen Maulud, kusok bajèe barô. Teunyata sok bajèe barô na pahala buleuen Maulud meunyoe cinta keu Nabi. Nyang keujeuet malam nyoe nyang sok bajèe barô mandum na pahala. Nyang sok bajèe brôk ka jeuet nyawa. Neu lom keuleubehan buleuen Maulud. Di masa Khalifah Malik bin Marwan, gobnyan raja watèe nyan Malik bin Marwan na. Gobnyan na aneuk dara geusaboh, aneuk gadis, cukup cantik aneuk gadis nyan, dan aneuk satu-satunya bahasa Indonesia. Bahasa Aceh saboh tok-tok. Bahasa Cina satu kong-kong. Kok tari aneuk geuh. Teunyata di gampông laén, meunyoe bahasa geutanyoe hideh jiôh di Lhokseumawe, na sidroe aneuk muda. Aneuk muda nyan hobi jih saban lagèe hobi aneuk muda lawét nyoe, asai ka seupôt, sok bajèe barô, balap-balap Honda. Man jameun pané Honda, kheun Gudan. Ka kheueh watèe ka seupôt beudôh sok bajèe, puplueng-puplueng ateueh guda. Puplueng-puplueng guda, ya, meulagu-meulagu lah di ateueh guda. Man kareuna awak Arab, ya, lagu Arab lah. Meunoe kheun. Ya mu'allifal qalbi zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala. Meunyoe ngon bahasa geutanyoe leubeh kureueng meunoe. Ku seorang pemuda cantik tampan dan gaya, suaraku indah tiada yang tahu. Puplueng guda, kucudup, kucudup, kucudup. I guda pih seumangat that-that iplueng seupôt nyan. I guda meutuwah nyan pih lagèe baleueh keunong keuratindeng. Ka keubetulan aneuk khalifah, aneuk raja, ineuk goh jalan. Nanti watèe takheun ineuk koh jalan, nyan tan teubayangkan sinto bak jaroe. Bahasa Aceh. Ingin nyebrang. Ineuk jak jalan blah radeh, ineuk koh blah radeh. Watèe teubiet nyan aneuk muda nyan guda teuga that ibalap. Watèe jipuplueng guda teuga that-that meujirém teuk. Itarek, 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 hana idong lé guda. Sabab jih guda hana pakai rem cakram. Watèe jiplueng laju-laju, meujigilhô teuk aneuk khalifah nyan ban peuet boh gaki seumpat keunong bak dada, hinan laju isdet. Isdet bahasa aneuk muda, bahasa geutanyoe tuha pat teupeue nyang bahasa Inggris. Hai meunyoe bahasa geutanyoe, isdet. Duduk di keudè makan krepet, mati lampu, teumamus karet-karet. Teumamus. Bahasa Indonesia bak mamoh ka hana peue lé, teumamus. Ka maté. Watèe maté jibeudôh teuntra khalifah jidrop aneuk muda nyan iba u istana. Ilapor, "Ya Khalifah." "Ada apa?" "Si pemuda ini telah menginjak anakmu dengan kudanya dan anakmu telah sampai ajalnya." Ban geudeungoe lé khalifah meugudhum-gudhum dada, ubena darah irek bak muka, hu muka. Iteubiet su lam babah khalifah, "Hai aneuk muda, na kateupeue hukuman nyang cocok keu kah?" "Hana, ya khalifah, hukum kisas." Hukum kisas, aneuk lôn maté, kah harus maté. Singoh lheueh kuseumiyueb aneuk lôn, kuseumiyueb kah teuma. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Ya khalifah, neupeumeu'ah hana lôn saja." "Oh, kon buet peumeu'ah nyoe. Buet maté peue peumeu'ah." Meujimohon, "Ya khalifah, neupeumeu'ah." "Hana meu'ah-meu'ah." Rupanya uroe seumaken seupôt laju ka malam. Meutingat aneuk muda nyan tingat keu mak, keu ureueng chik, teungku, mak saboh teuk. Tuha that-that mak. Tingat keu mak, ipeugah bak raja, "Ya khalifah, pulang. Meunyoe hana neupeumeu'ah, neubi idin keu lôn siat, lôn keumeubeuwoe rumoh. Lôn keumeujak peugah bak ureueng chik lôn, sabab lôn mak lôn tinggai. Hana ureueng laén. Lôn hanya seubatang kara. Lôn keumeujak lakèe idin lôn peugah bak mak lôn, singoh lôn gisa lom keunoe." "Hanjeuet, ka peuleueh." Sehingga jimohon sabe-sabe, teungku, na ureueng lam istana nyan sidroe geu-eu ateueh aneuk muda nyan, geupeurati. Meunurot hi aneuk muda nyoe jujur. Ikheun lé aneuk muda lawét nyoe, wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Artinya, hi sidroe ureueng biasa ék tateuba akai. Meunoe lôn keumeung hi sidroe ureueng ék tateuba akai. Identik geutanyoe ureueng Aceh. Watèe ta-eu sidroe ureueng raya panyang, meubeurewok, misée geutubai, alheuh nyan ureueng raya meunan tingat laju peurampok. Tapi watèe ta-eu ureueng gleh-gleh, meuija-ija krong meunan, tingat laju nyan teungku. Padahai teugaga nyang meuija krong peurampok. Hai ka kon mandum. Pèk teuh ka nyang na ija krong, ka silak ija krong nyak woe. Na takrif Aceh jameun. Takrif ureueng Aceh geukheun, pancuri u neukrot bak ulèe. Pancuri teubèe meubulèe dada. Pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam paya. Tapi nyan pih kon mandum, bèk enteuk saban lôn peugah nyan pancuri u neukrot bak ulèe, pancuri teubèe meubulèe dada. Paih geuwoe u rumoh, ayah aneuk miet geusut bajèe, meunyo tunyok teuk, "Oh, pancuri teubèe awai." Meunyoe nyan neukheun, ka takot nyan neutamong rab pintoe, neuteubiet rab jeundela. Kon mandum lôn keumeung peugah. Sang-sang watèe geu-eu lé ureueng lam istana nyan ateueh aneuk muda nyan meuhi jujur, dan watèe geu-eu yakin geutat-that aneuk muda nyan jujur, maka geutunyok jaroe, geumohon, "Ya Khalifah." "Ada apa?" "Neutulông bi idin siat keu aneuk muda nyan bah jak woe." Geukheun lé Khalifah, "Meunyoe iplueng pakri?" "Meunyoe iplueng lôn sibagai jaminan, neucok lôn neukoh takue." Watèe taneuk peubuet göt cit ka na ureueng peucoh-coh teungku. Na ureueng laén lom likot nyan, geucukéh ngon geuh. Ha, nyang ka jamin gob na ka tusoe. Ah, hana, mubuet laju sang hana keuneuk pajoh bu cok uroe singoh. Beutôi lé ureueng nyan meunyoe ajai bak Buya Hali, bak Rimueng, kadang cit nan ajai lôn kiban tapeugah. Tapi lôn sang-sang yakin that-that aneuk muda nyoe jujur. Ternyata khalifah pun teuhah até geuh meugeubi teuh idin. Tapi geukheun lé khalifah, "Nyoe singoh, poh-poh 11 beukana kah keunoe. Karena lheueh aneuk lôn kuseumiub, kah akan kuba bak lapangan, akan saya eksekusi di lapangan." "Siap, ya khalifah." "Meunyoe meunan neupeuidin lôn." "Lakée idin bak ureuëng nyang jamin bunoe, Teungku, peuidin lôn jak woe siat." "Gét." Beudôh jak woe aneuk muda nyan. Ka malam trok u rumoh. Geutanyong lé mak, "Pakon aneuk teulat that woe?" "Alah hai mak, musibah." "Mak, peue musibah nyan?" "Ka lôn gilho aneuk raja maté, aneuk raja, mak. Hana lôn saja, mak." Geutanyong lé mak, "Teuma ka maté aneuk raja, kah hana idrop?" "Lôn ka idrop, mak." "Mak, meunyoe ka idrop, kiban kawoe?" "Na ureuëng jamin lôn, mak, singoh, meunyoe hana lôn gisa, singoh karena lôn singoh poh 11, lôn akan geukoh takue lé raja. Meunyoe hana lôn gisa, mak, ka keu ureuëng jamin nyan ikoh takue." Beutôi lé mak, "Alah, aneuk meutuwah, singoh ban beungoh gisa aju, bék teumpat maté gob nyang keudua gara-gara kah." That warah, mak. Meunyoe mak geutanyoe meusti teukeudi, meusti contoh. Beudôh aneuk geutanyoe inoe plueng keudeh Banda Aceh ngon Honda, pom mipok aneuk gubernur, meulinggai. Ikheun lé gubernur, "Singoh poh-poh 11 kah kuba bak lapangan kutimbak ngon jaroe droe ku, huköm kisas." Keubeutulan na idin trok woe u rumoh keunoe. Lapor teuh bak mak, teuh bak na Teungku Imum ideh geujamin, Imum Chik Banda Aceh ka geujamin. Woe keunoe lapor bak mak, "Mak, lôn musibah." "Mak, peue musibah nyan?" "Lôn pok aneuk gubernur ngon Honda maté." "Teuma kah hana idrop nyan?" "Lôn ka idrop." "Mak, kiban kawoe?" "Na Teungku Imum Chik Masjid Raya geujamin lôn, mak, nyang keuh meunyoe hana lôn woe ka keuh singoh gobnyan, mak, itimbak aneuk, Medan luwah that buah baka." Malam nyoe laju ka beurangkat, ka urôh paspor, singoh keudeh Malaya kajak. Ikheun lé aneuk, "Mak, Imum Chik jih itimbak, bah itimbak deh na cara yah keu kah." Itanyoe jeuet maté gob. Rupanya hadirin yang berbahagia, aneuk singoh ban beungoh gisa nyan. Gét, mak. Singoh beungoh teungku lheueh makanan dumpeue, beudôh aneuk bersimpuh di kaki ibunya. Beudôh ya teugom teuôt, mak, lakée meu'ah, mak, nyoe pat. Mak, peumeu'ah, mak, segala dosa lôn. Gét, aneuk. Mak, nyoe pat. Mak, peuidin ie susu nyang ka mak bi keu lôn. Gét, aneuk. Mak, nyoe pat. Kadang na kata-kata lôn nyang teupéh peurasaan sakét até mak, neupeumeu'ah mandum. Gét, aneuk. Mak, mak kadang ateueh lôn rakét, mak. Mungken lheueh nyoe geutanyoe hana lé meureumpok dua teuma. Di akhirat singoh tameureumpok keulai. Gét, aneuk. Neupeuidin, mak. Gét, aneuk, beuseulamat nyan. Ai mak, peue seulamat ikoh takue? Ai beuseulamat iman keuh. Ah, oke, seulamat lah meuronoe. Ikat jatah koh takue, peue seulamat? Beudôh aneuk nyan. Teubiet u luwa dong bak babah pintoe keu u barat. Ikheun sikrek haba, "In khalasani Allah min hadzihil waqi'ah jasimah, a'mal walimah li ajlin maulidin Nabi." Meunyoe bahasa geutanyoe, "In khalasani Allah," jika Allah mengklirkan masalah, geupeugleh segala masalah, "min hadzihil waqi'ah," daripada kejadian nyoe, jasimah, tuboh lôn geupeugleh, a'mal walimah, lôn khauri. Meunyoe taeu lam kitab, walimah khauri pesta, khauri ureuëng meukawen. Berarti peugah lé jih, akan saya buat semacam khauri pesta. Li ajlin maulidin Nabi, keu maulud Nabi. Beudôh aneuk muda nyan beurangkat, raja ka lheueh geuseumiyueb aneuk. Peudeueng bak jaroe geuwét-wét lam istana. Geukheun lé raja, meunyoe basa geutanyoe, meunyoe kuteumeung nyang paih di inoe aju kuték-ték, that sakét até. Tok saboh aneuk teuh, hék tapeulara bak jih maté. Rupanya trok igisa aneuk muda nyan. Watée troh igisa, jak lapor lé teuntra, "Ya Khalifah, ada apa?" Aneuk muda jih ka trok igisa. "Oh, ka trok igisa. Ci keuneuk maté." Yue tamong keunoe. Buka pintoe gerbang istana, pulop lam istana. Watée tamong lam istana, watée geukalon lé khalifah, meutot-tot khalifah peudeueng bak jaroe rhot. Meugeubeudôh, meugeuteugom that aneuk muda nyan. Geuteugom aneuk muda nyan ka geuwa-wa aneuk muda nyan. Geukheun bak pembantu nyang na lam istana, "Wahai pembantu mandum, siapkan makanan dan minuman yang lezat-lezat." Geujisiap teuk makanan leungkap. Geupeuduek aneuk muda nyan geukheun, "Pajoh nyak, pajoh nyak. Pajoh nyak beudroe." Ha, keu meuhana jipajoh-pajoh lé aneuk muda nyan. "Pajoh nyak." Ingat aneuk muda nyan peue tapajoh umu 15 minét teuk. Siat teuk keuneuk maté ék mangat makanan. Meusti tanyoe peugah cuntoh. Idroe geutanyoe iba u kantô Kodim ataupun iba u batalion. Ipeugah lé awaknyan, "Pak, Bapak jam 11 ditembak." Ah, nyoe hana masalah, Pak. Awai mantong boh kureueng baroe. Ah, jadi ié lé, Pak. Ah, susu dingin, Pak. Nyoe ruti bakar. Tapajoh ruti bakar, beusoren nyum babah. Poh 11 nyoe timbak. Aneuk muda nyan pih tinggai peue tapajoh teuma cit hana nyum lé. Geukheun lé raja Malik bin Marwan, "Hayeue that sihé kah nyan." Teukeujot aneuk muda nyan ijaweueb, "La ya khalifah, wallah la sihra." Demi Allah, lôn hana sihé. Geujaweueb lé raja, "Meunyoe hana sihé, peue amalan kapeubuet lé kah, sehingga watée kukalon kah, sang-sang aneuk lôn ka udeb keulayi?" Padahai bunoe palak that-that, suum that-that lôn kalon kah, tapi watée kueu keuh, sang-sang kah aneuk lôn ka udeb lom. Peue amalan kapeubuet ci peugah meunyoe kon sihé? Hana ya khalifah, musti na. Hana, na. Ah, na. Nyang na ya khalifah. Ah, nyang keu nyang na nyan peugah. Nyang na lheueh lôn lakée idin bak mak di rumoh. Lôn teubiet u luwa, lôn dong bak babah pintoe, lôn kheun, "In khalasani Allah min hadhil waqi'ah jasimah, a'mal walimah li ajlin maulidin Nabi." Meunyoe uroe nyoe lôn clear masalah, bebas tuboh lôn dari segala bahaya, lôn khauri keu Maulud Nabi, nyan nyang na lôn kheun. Meunan nyoe geuculok jaroe lam gantong raja, meunyoe basa geutanyoe geucok péng 10 juta geupeureugang. Beudôh jak woe bebas. Alah aneuk geukheun, nyoe pat péng 10 juta, eungkoh pok aneuk kée ngon uda. Alah aneuk geukheun meunan, beudôh jak woe aneuk muda nyan. Lhée boh keuleubehan jiteumeung lé aneuk muda nyan. Nyang peurtama, tuboh seulamat. Nyang keudua, nyawöng nyang muyuem that seulamat. Nyang keulhée, rezeki meutamah. Nyan, awak khauri Maulud. Maka hadirin yang berbahagia, tanyoe meutakhauri ju Maulud. Keupeue takhauri Maulud? Berdasarkan bunoe cinta kepada Nabi. Apa kata Nabi? "Man ahabba syai'an kasura zikruhu." Siapa yang cinta kepada sesuatu, banyaklah dia menyebutnya. Udeb geutanyoe peue nyang tacinta le tapeugah-peugah. Sidroe aneuk muda ieu moto CRV lewat, ipeugah, "Oh, man sayang that CRV nyan. Pelak dak migantoe, pelak racing, dak itamah ban ipeuceper BO, itamah palang likot, igantoe kaca pion meukeutang barang." Asai lewat moto meupeue ipeugah, padahai jih mitangen dah. Karena cinta. Sidroe ureueng inong jak u blang, karena pekerjaan jak u blang nyan, teuh geujak pat nyang geuduek ceurita jak u blang, bak ureueng maté ceurita jak u blang. Gob teungoh ibungkôh ngon jaga pan, teungoh nyang akan dia teumula sagoe nyan. Beutôi ureueng inong bladé ilong ka salah bijéh baroesa ka padé, breuh, ka breuh bu ka salah. Soe bladé kamoe ka imubuet lam kayong mas. Beutôi bladé noh, droeneuh na cit kayong mas daerah kamoe ka imubuet kayong perak. Ureueng meuneuheun, pat nyang geuduek ceurita neuheun. Nyang meunyoe geuduek keudè kupi, geukheun bak ureueng meukat kupi, "Boh kupi saboh." Nyang dudoe meunyoe geuteumeung labang sineuk meugeuceue ateueh meuja gob. Meunyoe tamong beko kali nyoe, nyoe tapeuteupat rak neuheun ibalah keunoe bak neuheun sidin dawét. Dari neuheun sidin keu neuheun sidon, tapeukoh bak neuheun Ramli. Nyoe langsong ngon Honda bisa trok bak Abah Daka keunoe. Nyoe meunyoe seumpat ikueh lé beko walu nyoe keunoe, cukôp mantap tapeuiya. Pokok jih leupah geubeurangkat geuh nyan, ureueng keudè kupi payah geucok nyeh geunyeh meuja. Rupanya karena cinta keu neuheun, pat nyang geuduek ceurita neuheun. Ureueng cinta keu Allah, di mana pun dia berdiri dan duduk tentu menyebut Allah. Geutanyoe cinta kepada Nabi, tentu setiap tahunnya di bulan Maulid Nabi geutanyoe taperingati Maulid. Bercerita tentang cinta. Cinta membutuhkan pengorbanan. Tanpa pengorbanan, jangan cinta-cintaan. Hana peue tameucinta meunyoe han tatem beurkor. Sidroe aneuk dara jatuh cinta ngon aneuk agam. Bak simalam 10 boh ikirém SMS lé aneuk agam, saboh pih hana ibalah lé aneuk inong. Mupalak that aneuk agam ku, ipasoe pulsa, miss call. Ikheun lé aneuk muda nyan, lé aneuk agam nyan, "Assalamualaikum." Iteu'oh lé aneuk inong, "Waalaikumsalam." "Dik, 10 abang layangkan SMS, kenapa satu pun tak terbalas?" Ijaweueb lé si inong nyan, "Bang, pulsanya lagi Lailatul Qadar." Pulsa ka kreueh. Ikheun lé aneuk inong, "Bang, kirimin pulsa dong." Man bak ikheun lagèe nyan, "Teungku, kirimin pulsa dong." Ngon ujong lidah meusudah. Itanyoe agam peue meutiradang di rata-rata takirém. Kirém pulsa, taneuk kirém nyang 5000, meuhie kriet geutanyoe. Takirém nyang 20, tatakot siat ka habéh. Meutakirém teuk nyang 50. Ongkoh reubeutôi teuh ya, oh, habéh 8000, yum pulsa 52, 60.000. Lhèe malam ipeugah haba, kirém lom SMS, "Bang, ini SMS terakhir, kirimin pulsa lagi dong." Kirém lom 60.000. Tiep malam, lhèe-lhèe malam sigoe ka 60.000. Itanyoe 60.000 nyan ongkoh EU 20 bak. Man nam goe takirém keu jih, neukira keudroe neuh padum blah bak u ka habéh. Bulèe dada meukuban han ingat. Ternyata cinta membutuhkan pengorbanan. Cinta tidak harus memiliki. Lebih besar pengorbanan bila ingin memiliki. Meusina reuncana beujeuet keu geutanyoe ureueng nyang tacinta nyan leubeh brat rayeuk pengorbanan. Seorang ulama cinta kepada Allah, ingin memiliki Allah, ingin bersama Allah, maka pengorbanannya raya that pengorbanan. Cinta keu Nabi, beusajan Nabi, rayeuk that-that pengorbanan yang harus kita lakukan. Cinta keu sidroe aneuk gadih, peureulèe aneuk gadih nyan beujeuet keu peurumoh, rayeuk that pengorbanan. Sidroe aneuk muda gampông nyoe jatuh cinta keu aneuk bupati. Aneuk bupati cukôp tari ureueng, kulét putéh mulus, badan ramping, ôk hana pré rebonding, teuijak ipakèk iluweue legging. Adak ta-eu ureueng hana pré teugreuhi-greuhi. Kôb cinta keu aneuk muda, keu aneuk gadih nyan, Teungku, ka janji dua ingin hidup bersama. Bak saboh uroe ibeudôh aneuk agam nyan jak kheun bak Teungku Imum, "Teungku Imum, nyoe pat, neubeudôh neuk lakèe aneuk bupati beujeuet keu peurumoh lôn. Kamoe ka janji dua, kamoe ka siap. Ayah lôn ka siap, tinggai ayah jih sagai." Geutho lé Teungku Imum, meutuwah that aneuk. Nyang keu lagèe nyan geutho. Bèk meucewek-meucewek aneuk, meukawen laju. Nyan mantap, hana masalah lôn jak. Beudôh geujak Teungku Imum, jak lakèe aneuk seorang pejabat. Item Teungku. Ibu bupati pih hana piléh-piléh ureueng beurangkat sawoe ju geutem nyan bupati. Ka geutem. Woe keunoe, kheun Teungku Imum, meutuwah that aneuk boh até. Gata ka geutueng keu meulintèe bupati. Aneuk muda nyan sab ié bahu ka seunang até. Itanyong Teungku Imum, jeulamé nan tanyong, jeulamé nyan 50 mayam. Bak teudong nyan Teungku hana jitarek nafah payah sak oksigen bak babah. 50 mayam jeulamé. Nyan galom keu peunuwoe. Nyan peunuwoe han tajeuet meunan-meunan ija krông, han tajeuet nyang model atai teupok-teupok nyan. Ya, 20.000. 19, 17, 12, 7.000. Bungkus, bungkus. Han tajeuet nyan. Teuntèe nyang bermerek lah. Nyang yum 150 siôn. Ija paték panyang yum 150. Beudak pon. Padum yum beudak pon? 90, 9000, 900. Tajok péng 100.000, ipulang 100 pirak. Minyeuk wangi nyang bermerek yum 170.000. Silop yum lhèe teungoh, 350.000 yum silop. Rok dalam ngon bajèe kutang han tajeuet ata bak monja ngon 15.000 neueu jupeuet boh. Ata lam kotak lah. Ka barang-barang meuhai, bila peureulèe merek-merek luwa. Ahli nyan bagian boh kayèe. Boh anggor, boh apel, kelengkeng, anggor itam, anggor mirah, jeruk lah. Kan nyan tapasoe. Di bupati bak geupreh nyan meulintèe geuh ngon hana cilet-cilet bahasa lawét nyoe. Leumo lhèe boh reubah. Rumoh geuyue cèt keulai. Padahai lhèe buleuen ka likot bah lé cèt, tapi geuyue cèt lom. Kon lé ngon jaroe, kon ngon kuah cèt, pakai kompresor. Lampu lam kama pakai remote, sap deungon hu, sap leuen. Kipah angén saboh jalan kama na kipah angén bangai teuh puta, keudeh payah teucukèh bak keueng gunong hai beuta su umu. Gantoe kipah angén nyan merek awai Maspion, gantoe ngon Mas Pario. Pakai Prion, AC. Kaso na kaso jameun, tiek lam gudang. Bloe kaso merek elegan nyang bermerek 6 juta ayum kaso mantong. Teumpat éh 14 juta, berarti 20 juta ngon kaso. Leumari Jepara asli 25 juta. Kaca toilet 5 juta. Dalam WC na lam kama manoe na ie, meunyoe peureulèe taneuk manoe ie leupie, teugon ie leupie, peureulèe ie seuuem teugon nyang mirah, ie teubiet ie seuuem. Oh, peureulèe panas dingin, tajampu ju keudeh lam kulah, dan teureunjong tanyoe dalam. WC lam kama model duek. Nah, tanyoe model di rumoh mantong model tinggong, nyan ka model duek, sira teungoh di TBS. Teuta ih malam pakai bypress, semprot bypress, jamok lakèe meuah, ini luwan wewe. Ah, na peue jeungeue keunoe, na peue jeungeue. Napa hanjeuet jamong jamok. Keu nyan, pakon? Jeulami 50 ma. Kita ingin memiliki anak gadis yang cantik dan ih di tempat yang hebat. Rayeuk pengorbanan. Ai, kadang-kadang tanyoe meunoe, teuh tapeutreun keunira mandum, teuh habéh mandum ka tapeutreun, habéh péng 2 juta ka lheueh sewa Chevrolet intat linto. Dub nan habéh modal. 2 juta. Nyan 2 juta habéh modal teuh ka lheueh na mandum ka lheueh intat linto, nyan droeneuh ureueng inong hana peue neuk harab nyang ata merek-merek göt. Ija krong gét lôn tuan peugah meunoe, atai seupôt-seupôt nyan ju dalam. Bajèe kutang, rok dalam nyan, atai nyang meukat yue payong nyang keunan, nyang teuh uroe-uroe ramé-ramé nyang teuh tajak, geutanyoe teungku-teungku meusawa bak teupi. Hana tatuho meukeuniep. Jih mandum-mandum. Imat lé ureueng meukat, ibu beuet lom, ya bu, dia obral, dia obral. Keupeue nyan ya mat-mat, hana malèe. Beudôh ureueng inong hinan ju geupiléh lam kawan ramé, ijeungeuk lé ureueng, oh, nombor 36. Partai baru. Gob na nyang 39, nyang 36. Buka. Nyang model-model nyan lah, gincu pane mungken color fix, dup meulé habéh péng. Ya, gincu atai meukat bagi oleh lhèe ribèe teungoh. Lalu taboh gincu nyan haba hana jipeugah. Asai kamoe iya bah ti teuju gincu. Teuga lé ureueng peue ranub ipajoh lé. Lé dara barô peujeuet ié ranub bro. Ka ipiôh keudeh bèk pajoh ranub bro nyoe ateueh peulamin. Budak pane mungken pon nyan. Oke, ya? Ya, budak, teupeu-teupeu ngon jih ju lah. Ingat, ita boh badan, kadang maji-maji, pulang ngon tu. Minyeuk wangi cap duyung awai. Inoe lé peuet ribèe yum. Nyan boh kayèe, mungken boh apel dub nan jeulamé. Aneh boh apel, ata-ata nyang mudah lam gampông boh-boh tutui ju. Boh meuria. Ai. 2 juta habéh mandum teungku nyoe bak rumoh bupati tawoe. Meutaleumpau atan. Bak rumoh ureuëng gasien keudeh tawoe. Rumoh bak binéh glé. Bintéh rumoh bak meuria. Iga nyan pane mungken geujak cét rumoh, bintéh rumoh bak meuria, geucét dalam, teubiet cét u luwa. Ya koran lah geubloe ngon meu-3 kilo. Bloe koran 3 kilo, teupông ngon jih 0,5 kilo. Geucawoe geupukab ju koran bak kama. Pokok jih peunoh kama ngon koran. Teuk malam, linto ngon dara barô hana deungon, seumalam beungoh lé-lé baca koran. Teuka karab tuboh ta-eu lé linto ka bak sagoe teumpat éh. Keupeue keunan? Rupanya kasus teroris paih bak sagoe. Ai. Rumoh bintéh bak meuria, lampu ék pakai remot. Hana mungken lah. Ya lampu awai model rintak-rintak meunoe. Bak kali keulhèe dan rintak, meusaboh karang rot u yue. Kasô nyoe, nyoe merek spring bed. Bintéh bak meuria peue kasô spring bed, ka keuh kasô jameun jua ta gobnyan meukawen awai, ta yah tuan meukawen awai. Mandi yah tuan 10 boh aneuk miet ngon kasô nyan ka. I kasô meutuwah nyan teuteutiek lam uroe, kon ibeudôh keu ot, yo i keu uroe. Teumpat éh, teumpat éh ék mungken jipara. Hah, nyan na keu peuratah jameun. Peuratah beusoe nyang na tiang keuleumbu kan. Ngon peuratah ka Tuhan, teuka-i wateuh an, in, an, in. Simalam beungoh an, in, sapeue hana jipeubuet, geuntot jatoh i musu. Maksud lôn sapeue hana jipeubuet, hana jeuet seumayang sunat ateueh teumpat éh. Bèk teubayang ho laén. Ka? Na muphom mata lôn peugah? Pat nyang muphom? Sidroe aneuk gadis cantik bak teumpat nyang mewah, taneuk éh bumangat, tentu rayeuk pengorbanan. Geutanyoe ingin taneuk éh sajan Nabi Muhammad. Nabi yang cukup cantik, yang luar biasa kecantikannya, kita ingin bersamanya. Taneuk éh ngon gobnyan pat teumpat, nyoe lam bintéh bak meuria. Kon, pat cit dalam syurga yang cukup mahal harganya. Kita ingin bersama Nabi kita, taneuk um-um Nabi Muhammad. Kita ingin menciumnya dari ubun-ubun sampai ke ujung kaki, taneuk cop meusaboh tuboh geuh. Meunyoe meunan nyang lôn maksud bunoe jeulamé jeuet ubeuet, beurayeuk jeulamé. Apa mas kawinnya? Peue jeulamé nyang tabi keu Nabi Muhammad? Khanduri maulud. Beurayeuk khanduri maulud. Leumo tasi, kaméng tasi. Geutanyoe kadang tapreh linto aneuk teuh leumo dua boh reubah. Bak tapike hebat that-that linto taundang mukim, taundang bupati. Rupanya dudoe ka terbukti agen sabu-sabu jih. Agen tajok ék keu asèe rugoe teuh. Agen sabu-sabu dua boh reubah leumo. Nabi Muhammad jelas. Mulai jameun sampai nyoe sampai akhir kiamat diakui oleh orang seluruh dunia umat Islam. Pakon tanyoe rayeuk berkorban kan? Berkorban keu Nabi, beurayeuk si. Leumo, teuh ureueng meudike khanduri maulud, boh anggur taba, taba boh apel, kelengkeng, nyang mangat-mangat. Awak-awak meudike seumangat. Di ureueng meudike, "Allahu li, Allahu li, ni'mal wali," boh anggur. Malaya, malai, si kaméng ibadah. Allahu li. Ureueng-ureueng teuma meudike seumangat. Seumarak. Tengok kan. Tahe awak meudike bang beungoh jak, berarti awak meudike ureueng laén cit ka tan geujak keunan meulasah. Tapeuduek tawa dayah nyang meudike, "Allahu li, Allahu li, ni'mal wali." Bèk jingeuk ka keureupuk mulieng rot lam kuah. Keureupuk mulieng rot lam kuah, peureuséh situek rot lam ie. Leumo hai li. Allahu li, Allahu li. Boh timon acar. Boh timon Aceh ka tacang-cang, capli mirah sijingkai panyang. Meunyoe teuuet, maté ngon capli mirah nyan. Inan geumah ceh-ceh sigoe tewah. Allahu lé, Allahu lé. Jeuet blah deh, ka boh aneuk. Allahu lé, Allahu. Berarti bagi Allahu lé, habéh nyang mandum ka pisang ayam ka patah dua. Bagi lé céh-céh lé bagi kheun céh nyang mihun jok jok deh. Nyang keudeh, keudeh, keudeh. Jok, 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 jok keubai. Jok, nyang pat lom. Boh-boh manok, beuet jok keudeh. Ulèe eungkot turén, beuet jok keudeh. Ulèe eungkot turén. Bak geujeungak lam rubeng, na nyang masak putéh meukuin ubé raya. Teuingat céh, nyoe pha geubri ta. Nyang putéh nyan bah tinggai, bah tinggai. Bèk bagi lé, bèk bagi lé. Dudoe ka habéh bagi, beudôh duek ateueh céh-céh, geuteugom lé céh, phap geukab, ka manök dela. Rupanya boh trueng masak putéh. Putôh harapan céh. Bak pike pha geubri ka. Boh trueng masak putéh, geutan meulanya buet geuh. Boka beurayeuk pengorbanan. Meunyoe meunan, pengorbanan geutanyoe kepada Rasulullah pih cukup rayeuk. Geutanyoe ingin bersama Rasulullah, beurayeuk cit pengorbanan. Ikheun lé ureueng nyang kheun, meunoe kheun. Oh, seunang hati tarasa. Nyang ka abéh, ha. Tanyoe bandum saudara. Tasambar uroe lahé, pangula nyang mulia, di dalam buleuen Molot, tasambot deungon rela, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Ternyata cinta membutuhkan pengorbanan. Tatanyong bak sidroe ureuëng inong, na neusie manok keu khauri Molot? Na, Teungku. Padum boh? Reuncana awai saboh, Teungku, tapi dudoe ka dua. Pakon dua boh? Uroe khauri pok lé Honda saboh, Teungku. Tatanyong keupeue neusie manok? Ya, keu Molot lah, Teungku. Molot soe? Ya, Molot Nabi, Teungku. Apa yang anda harapkan dari Nabi? Peue tan harap bak Nabi, neusie keu Nabi? Ya, syafaat lah, Teungku. Peue tan syafaat nyan? Pertolongan. Pat geutulông? Di akhirat. Di akhirat entah-entah geutulông. Lam nuraka lah, Teungku. Meukiban lam nuraka? Hai, beugiak cok geutanyoe lam nuraka, Teungku, geupeuteungoh, teungoh geupeulob lam syeuruga. Itu kan harapan kita. Kan nyan nyang taharap, ya. Takhauri Molot beugiak cok geutanyoe lam nuraka lé Nabi, geupeuteungoh, geupeulob lam Dua boh tasie manok, giak cok. Meunyoe giak cok, cit tapeugah studi banding. Sidroe ureuëng pajoh korupsi 2 miliar. 2 miliar pajoh korupsi nyan, ya, tentu seorang pejabat lah. Masa awak tarék becak dum nai pajoh korupsi. Sidroe pejabat pajoh korupsi 2 M. Ba bak kantô hakim. Ikheun lé hakim, "Anda memakan korupsi 2 miliar, Anda dihukum 20 tahun penjara." Khum, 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 ikok paléh. Watèe ka ikhom paleng nyan hanjeuet bandeng lé, ka final. Beudôh ureueng nyang pajoh korupsi 2 miliar geujak cukée hakim, "Pak Hakim, bèklah neupeusoe lôn 20 thon lam peunjara, saya mohon Pak Hakim, saya Pak Hakim, lôn lakèe mohon Pak Hakim, bèk 20 thon neupeuteubiet lôn lam peunjara Pak Hakim. Kubi manok keu droeneuh dua boh Pak Hakim, nyoe manok siam, geutak teuga-teuga meulot Pak Hakim." Ipeuteubiet. Peue kheun lé hakim? Ka seungoh dong. Tamah 5 thon tu. Ka 25 thon. Kiban secara tasogok, mungkin 1 miliar lah Pak Hakim nyoe 2 M nyang tabagi dua. Tu kan mungkin mana? Ha, 1 M, droeneuh 1 M, lôn 1 M, ngon M, M dua, teumutah mencret teungoh lam nuraka. Kayaknya, tanyoe tasie Mukhtar Khauri Maulud, beutayue cok droe teuh bak Nabi nyang tamong nuraka. Nyang tamong nuraka nyan nyoe 20 thon. Meunurot hi geutanyoe akai tilawét nyoe sang na nyang model lheueh tamong nuraka cit hana teubiet lé ju. Nyoe hana teubiet lé lam nuraka padum thon, nyoe 50 thon. Abadan abadi. Kita mengharapkan bantuan Nabi beugeutreun di ancô tanyoe lam nuraka. Nyang keujeuet uroe nyoe tapeugah hana. Cinta that-that keu Nabi. Pisang ayam saboh, mu takhauri, keurupuk muliang siteungoh kilo, ka cinta keu Nabi. Cit takalon cinta Nabi keu geutanyoe dubna. Lôn peugah keu cinta, cinta Nabi keu geutanyoe. Ha, nyan. Tanyoe tapeugah cinta-cinta. Dubna cinta Nabi keu geutanyoe. Watèe Aminah, mak Nabi Muhammad, geumumé keu Nabi Muhammad, sama seperti umumnya wanita yang lain mumé. Artinya, 9 buleuen geumumé Aminah keu Nabi Muhammad. Tapi na nyang hana saban. Pat hana saban proses mumé. Geutanyoe asai ka mumé teuh ka mulai muntah-muntah. Ubena ureueng inong asai ka mumé ka muntah. Uwak. Uwak. Meunyan nyan mubalek, iteubiet bu rot punggong, ék rabah. Di ék pih ka salah alamat. Salah jalur iteubiet. Tapi Aminah hantom muntah. Geutanyoe ureueng inong mumé na hawa teuh. Hawa teuh macam-macam, meuheuet teuh bahasa geutanyoe. Kadang-kadang meunyo kon musém, musém boh jambé, hawa teuh keu boh mamplam. Tapeugah bak lakoe nyan mita, "Hai boh mamplam, boh mamplam harum manis hawa. Keumeunyoe hana mita nyan teuh singoh teuh lahé namiet meureujoh-reujoh ya bah, bèk na peugah salah lôn." Peugah lakoe jak u keudè, mita boh mamplam hana barang. Ipeugah lé ureueng meukat, "Hana bang, kali nyoe boh mamplam payah that-that. Meunyoe na geurugoe." Geucok honda geujak geurugoe. Kheun ureueng geurugoe, "Barô na inoe, tapi hana lé bang, meunyoe na nyoe, keudeh neujak, Krueng Manéh." Beudôh lakoe cok honda jak lom Krueng Manéh. Kheun ureueng Krueng Manéh, "Boh mamplam langka that-that bang, meunyoe na pih yum 15 ribèe sikilo nyan hana barang lom. Meunyoe na u Keurukoh neujak." Geucok honda jak lom Keurukoh. Geukheun lé ureueng Keurukoh, "Memang langka that-that boh mamplam bang. Tapi na ureueng peugah di Simpang Gandang na." Bak tadi meukat-meukat bulan that, geubeudôh geujak lom Simpang Gandang. Hana barang, geupeudong moto geuék Kurnia Medan. Ka peuet uroe geuteumeung boh mamplam geupuwoe keunoe. Watèe geujok bak peurumoh, lakoe merasakan seorang pahlawan, dia telah berkorban untuk istrinya. Ho Medan geujak. Nyak mita boh mamplam geupuwoe sab geukheun bak peurumoh, "Oh, adindaku tercinta, nyang pat boh mamplam nyang hawa gata?" Geuteu'oh lé peurumoh, "Ka limong uroe ka puléh hawa, keuneuk pajoh keudroe." La ilaha illallah. Geutanyong lakoe meunyoe hana hawa keuh nyan peue cit hawa keuh, hawa keuh boh jambé meulaboh. Beudôh lakoe, lhèe reutôh meulaboh nyang mita boh jambé. Teunyata watèe geupuwoe boh jambé ka hana hawa geuh lom. Tapi Aminah hana hawa-hawa nyang kon-kon. Semakin hari kandungan Aminah semakin membesar. Watèe neujak Aminah bak jalan, peue nyang meureumpok jinggok ateueh Aminah, meureumpok unta-unta dikui, meureumpok ureueng-ureueng dikui, meureumpok kaméng-kaméng dikui. Pakon? Dihormat kandungan nyang na bak Siti Aminah, di dalamnya rahmatan lil alamin. Geutanyoe meunyoe meureumpok ureueng kon jinggok, meureumpok kaméng kon jinggok, di kaméng teuh meureumpok i lidah. Boh pula i lidah, i dalam malèe pupu ka. Beudôh lakoe teungoh malam, teungoh duek pos jaga, ka jula malam, kheun ngon keudroe, "Peue jak tamita boh timon Taiwan?" Meupeujak, jak jak mita boh timon Taiwan gob. Beudôh pajoh boh timon Taiwan. Hana lakée idin bak po, ka tacue meutimon dewan gob lam lampôh. Lheueh tapajoh, nyan nyang tapajoh nyan jeuet keu manikam. Malam singoh taéh ngon peurumoh, manikam nyan jatoh lam rahim peurumoh. Lahé jeuet keu aneuëk, beudôh jok bak teungku. Geuseumeubeuet di teungku, klo teungku-teungku, geuseumeubeuet jih hana jeuet-jeuet. Peue pane jeuet, peue nyoe ureuëng tapeubeuet boh timon Taiwan. Adak boh timon Aceh muphom bacut, nyoe awak Taiwan. Nyang keujeuet lôn peugah, meunoe kandongan geutanyoe macam ikheun lé gob. Tapi Aminah hana. Tibalah saatnya bak malam 12 Rabiul Awal. Bak malam nyan Abdul Muthalib berada dalam lokasi Ka'bah Baitullah. Teungoh neudong-dong Abdul Muthalib, angén hana ipot sapeue teungku. Ternyata musoh teuk tung, bum, le tung bum gerbang gerbong tu. 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah, lata ngon Uzza ngon Uzza, hanco dum patong meusintong, nyang kafé seumbah, neubi lé Allah, hanco binasa, pam pam pum pum bum, lé reubah patong. Watée reubah-reubah patong nyan Abdul Muthalib geuatrét, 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 geurumum lé reubah laju-laju. Rupanya bak geuatrét-atrét meusadeue teuh bak bintéh Ka'bah. Watée meusadeue bak bintéh Ka'bah, teungoh geutarek nafah panyang. Mata geuateueh patong teungoh reubah bambung-bambung. Rupanya meuimusu teuh binéh Ka'bah. Sudut Ka'bah berbunyi. Peue su meunoe ikheun? Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq. Katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Teukeujot Abdul Muthalib, geuteugom bak sagoe Ka'bah. Geukheun lé Abdul Muthalib, "Pak, pak, pak babah keuh. Pak babah keuh barokon hantom ka musu. Nyoe ka ka musu." Teungoh geugusuk-gusuk sagoe nyoe ka musu sagoe jih. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Hai Nabi, inna arsalnaka, sesungguhnya Kami utus akan engkau, syahidan, yang memberi petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Neubeudôh Abdul Muthalib jak teugom lom bak sagoe nyang geugusuk-gusuk lom. "Ah, ah, kakak, kakak musu. Pak, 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 babah keuh. Cek, cek, cek musu sigoe teuk. That hantom kudeungoe malam nyoe jeulaih that su." Teungoh geugusuk-gusuk sagoe nyoe ka musu sagoe jih. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Keubeudôh Abdul Muthalib jak plueng lom bak sagoe jih. Teungoh geugusuk-gusuk sagoe nyan, ka musu sagoe saboh teuk. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Ban peuet boh sagoe Ka'bah berbunyi malam lahé Nabi. I rumoh Aminah Teungku ka trok bidan geukirém lé Allah. Ah, nan teusoe-soe bidan nyan. Ha? Buk Benti? Buk Benti teuh. Kita kembali kepada kitab Barzanji. Hadarahum mahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Lam gampông tanyoe na nyang nan Maryam teuh? Alhamdulillah. Masôk ka langka na nyan. Hana tupat lé Teungku bak simalam, mata ka tiep malam tajak ka tuwoe teuh. Bak simalam lôn tanyong na nyang nan Maryam lam gampông nyoe, geuseuôt ureueng inong tuha that-that, ibinéh lé speaker. Bak sagoe ju, lôn Teungku. Lôn tanyong keupeue neuduek inan nèk. Alah, hai Teungku meutuah lôn i teungoh, meunoe lôn duek ibeuet lé panitia, ramé-ramé hai biduek lam kawan ipinah keunoe, ipeugah lôn ka tuha yo ibeureutoh. Ilôn pih ka meupikiran. Lôn tanyong pakon beureutoh, hai lôn nan ku Meriam, nunggu alet ni. Lôn peugah nyang beureutoh Meriam nyoe Mariam. Pinah jadi baru pinah, karak kle, ka poh 12. Maryam mak Nabi Isa, nyang keudua Siti Asiah inong Fir'aun, malam nyan nyang hadir. Meunyoe tapeugah keu Asiah dan Maryam, nyoe panyang cerita. Sehingga malam nyan suasana begitu hening, tenang, aman, tentram. Para malaikat, tanazzalul malaikatu waruh. Malaikat treun mandum. Budia-budia dari treun mandum menunggu kehadiran lahirnya Nabi Muhammad. Binatang meusaboh hana musoh. Keu lagée lahé aneuk geutanyoe. Lahé aneuk geutanyoe meunyan nyan yub moh até meudroh. Nyang palak teuh ka na asèe inoe mantong di SMS asèe-asèe gampông laén keuneuk jak. Na nyang imusu asèe geutat panyang nafah. Na nyang paneuk ujoe. Na nyang meu-MM. Nyan mungken peungaroh rukok ipi. Samsu Black kadang. Ardat. Rukok un. Bukai lé, bukan. Rupanya malam lahé Nabi hana su binatang, seungab teunang alam. Lahirlah Nabi Muhammad. Bak watée lahé Nabi teucrueb lahé geuh. Nabi teucrueb lahé lagée ureuëng seumayang, lagée ureuëng sujud. Jaroe bak tanoh bandua blaih, ulée meutangah u langét. Watée meutangah ulée u langét teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati." Begitu cintanya Nabi geutanyoe. Ban lahé ka teuingat geutanyoe. Itanyoe rab maté teuh gohlom teuingat geutanyoe. Aneuk geutanyoe watée lahé, "Oe, oe, oe." Na aneuk nyang ureuëng kaya watée lahé, ban lahé, "Peng, peng." Nabi Muhammad ban lahé, "Ummati, ummati, ummati." Pakon lahé Nabi teucrueb? Bék deuh keumaluan. Meunyoe Nabi Muhammad deuh keumaluan, umat hana iman. Dum teucrueb Nabi, dum nong akai-akai ureuëng geutanyoe. Hana lé sopan santun. U meuseujid geujak ngon iluweue legging. Ngon iluweue keutat geulok u meuseujid. Teuka eu gob, agama gob beradab. Awak Kristen ijak bak gereja hana isok silop Jepang. Walaupun awak Jepang sendiri hana isok silop droe, silop gob isok. Sipatu isok. Igob ijak u gereja ipakek bajée jas. Meunan gob. Itanyoe uroe nyoe kon budaya droe teuh nyan ngon siluweue keutat u meuseujid tatamong u rumoh Allah. Kantô gubernur hanjeuet tamong ngon silop. Istana Presiden di Jakarta hanjeuet tamong ngon siluweue li. Harus pakek jas, hanjeuet ngon bajée oblong, ngon likot meutuléh cangdong. Pakek jas. Ih, lam istana. Uroe nyoe soe mulia meuseujid ngon istana presiden, soe mulia meuseujid deungon istana-istana nyang laén. Pakon ureuëng lam meuseujid beuhe that ngon siluweue keutat geutamong. Adab ka gadôh. Maka lahé Nabi teucrueb. Meunyoe sangkira lahé Nabi teulinteung, geumeulhon ureuëng bak jalan. Meulhon nyoe geujak ju tapi-tapi meulhon. Kiban lagoe nyan. Agé inan jih. Meunan. Dub teucrueb Nabi dub nan. Maka watée lahé nyan geubeudôh Asiah geuteugom Nabi Muhammad. Watée geuteugom Nabi Muhammad, geumat Nabi Muhammad geubeuet. Watée geubeuet-beuet meukeumat Nabi bak tanoh, geubeuet na teubeuet han. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Sangkira watée geubeuet-teubeuet, deuh cit keumaluan, cerita tetap sama. Maka neukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn." Geujok ija sawak sutra biru, tabalot bacut sinyak lôn, geubalot. Watée lheueh geubalot Nabi Muhammad ban geubeuet barô teubeuet. Ban geukalon muka lé Asiah cukup gleh. Meusineuk darah hana bak pakaian, bak badan Nabi. Nyang wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masa na. Di lahé Nabi hana meulabu ngon darah. Di aneuk geutanyoe na nyang lahé gadôh lam darah. Geuh lé ma bidan lahé na, tapi hana meuho. Ayah hai capek ié keunoe, namiet ka lahé tapi hana empat lom. Geupeu ié saboh tima, bék saboh tima, jai that-that darah nyoe ka teubiet darah batée, that darah kayée. Memang kiban cit than yue pui. Lheueh geusiram mandum teumé ngon miyueb kaca kuah lé. Lahé Nabi hana meulabu ngon darah. Ban geukalon lé Asiah, uman. Alèh nyan ka lheueh khatan yoh masa na. Ka lheueh sunat. Pakon Nabi ka lheueh sunat? Meunyoe ka lom sunat, ya sunat lé gob lom lah. Meunyoe ureueng laén sunat, teuntèe ieu cit. Ka hana mungken ureueng sunat hana geu-eu. Balek juga laén ka siap, ka tuam. Ya payah geu-eu cit. Meunyoe geu-eu cit, cerita saban cit, hana makna tawai. Maka hadirin yang berbahagia, teungoh neumat-mat lé Asiah, neujak malaikat Jibril neucok Nabi Muhammad, hop, geupeuék u ateueh udara. Keupeue geupeuék udara? Jak peugah bak cicém teungoh ipo. Cicém, pengumuman Muhammad rahmatan lil alamin. Nyang Muhammad nyoe, gata-gata mandum taharab beulahé uroe nyoe Muhammad ka lahé. Ubena cicém jikupruk-kupruk sayeuep seunang até. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat Jibril geupeutreun lam uteuen. Jak peugah pengumuman, binatang-binatang nyang na lam uteuen mandum, pengumuman Muhammad ka lahé. Binatang-binatang idong seungab. Rimueng idong, beudôh kaméng sab idong, paih sampéng rimueng. Ikeureuléng, rimueng sampéng kam ramah di uroe nyoe. Tapi kalon hana respon teupeu rimueng. Tinggai kaméng nyang keu uroe nyoe pri geuh. Meuhan hana tateumeung gilheugah tapi. Keureuléng até rimueng, ikeureuléng lé rimueng, seungab keu rimueng, uroe nyoe MOU. Singoh dah mubuet keulai. Binatang seunang até wahab lahé Nabi Muhammad. Geucok Nabi Muhammad jak pulub lam laôt lé malaikat Jibril. Jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Muhammad ka lahé." Ubena eungkôt lam laôt, brum, teumeugom ju laôt. Mendidih laut. Begitu banyaknya ikan yang teumeugom. Teumeugom bahasa Indonesia pat ada peue? Menerkam, ka laén lom. Nyan mandum teumeugom, kon meueungkôt surée, biléh teumeugom. Biléh hantom teumeugom, tapi malah nyan wajéb teumeugom. Geucok Nabi Muhammad geupuwoe lom. Geucok lé Aminah geukalon cukup tari Nabi Muhammad. Bèe wangi luar biasa. Na lamiet saboh i rumoh geuh, budak. Keunan ikheun-kheun bak seulaweuet. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagi meuseukén hana hareuta, adak na hareuta ayah neukeubah, sidroe jariah limong boh unta. Sidroe jariah, kuata jariah nyan, nyang keu lamiet. Ummu Aiman. Geukheun lé Aminah bak Ummu Aiman, "Ummu Aiman, na lôn ka na." Bahasa ureueng jih. Tapeugah bak Abu sigoe sinyak lôn ka lahé. Beudôh Ummu Aiman geuteubiet u luwa kareuna ka peungeuh, geu-eu ban saboh nyan, geu-eu teudaku tan RBT han, meubalab laju. Pane RBT soe teumarit watèe nyan. Geubeudôh geuplueng ju, geuplueng ka bak rumoh Abu Lahab geujak. Meugeujak tok-tok di pintoe ban beungoh. "Abu! Abu! Abu!" Buka pintoe Abu Lahab. "Bawa!" Aneuk keumuen droeneuh ka lahé. Aneuk Aminah ka lahé, ya Abu. Kheun Abu Lahab, "Ka peungeut lôn bak meungoh, kugeudam desya lidah ku." Nyo, Abu. Bit, bit, Abu. Beutôi? Swear gitu loh. Hai bahasa lewat nyoe, saya kabut jaroe swear nyang ka habéh tentang wallah, baba. Bit, Abu. Beutôi? Beutôi. Keukrop-krop Abu Lahab. Seunang até Abu Lahab, ya, meunyoe basa dia mantap that. Aneuk keumuen ka lahé, oh ma. Pat kupeugah nyoe seunang nyoe hana kudupat peugah. Gobnyan na lamiet cit saboh. Suwaibah. Geupeugah bak Suwaibah, "Suwaibah, nyang seunang nyoe dak jeuet bèk lôn mantong kah-kah beuseunang. Meunyoe meunan kah-kah kupeumeurdeka uroe nyoe. Jak ho nyang keuneuk jak." Geupeumeurdeka saboh lamiet. Maka peumeurdeka saboh lamiet nyoe geukira khauri mulod cit, awak lahé Nabi bunoe meumerdekakan lamiet, membebaskan. Lagèe tanyoe tapeumeurdeka saboh leumo, neucok lé leumo nyoe, bebas bak lôn, hana lé sapeue. Nyan ka meumerdekakan. Peubebas. Meunyoe meunan Abu Lahab juga geupeumerdeka sidroe lamiet. Karena Abu Lahab geupeumerdeka sidroe lamiet, Allah memberikan dispensasi. Allah memberikan diskon kepadanya. Setiap malam Senin, Abu Lahab priazeueb lam kubu. Di malam Senin Abu Lahab jeuet keu preman lam kubu. Watèe keuneuk poh malaikat, hu malaikat Senin. Geupeumerdeka lé Allah ngon awak malam lahé Nabi. Mak malaikat kan bangai watèe bah malaikat, hu Senin. Geujeuet malaikat. Malam nyoe Senin, malam teungoh Selasa lom. Pokok jih malam Senin na lah pri Abu Lahab. Nyang keujeuet ureueng nyang khauri mulod nyang jitam-tam. Han jipeugah bak ureueng khauri keunan, keunan sering that nyoe tapeugah meunoe. Ikah na khauri mulod raya-raya. Seumayang han geutem, puasa han geutem. Keupeue khauri mulod? Han jikheun keupeue khauri mulod. Bak khauri mulod, bak khauri laén hom. Bak khauri mulod, han jikheun keupeue khauri mulod raya. Han jeuet. Bila peureulèe peugah bak ureueng nyan, nyan payah beurayeuk ucok khauri, lôn seumayang han geutem, puasa han geutem, meunan peue laén, pri malam-malam Senin lagèe Abu Lahab. Mambek trok dah takheun habéh tu. Peugah beurayeuk khauri bacut. Hana masalah. Nyan neukalon keulebihan. Meunyoe meunan, dub Abu Lahab hantom geuseumayang, hantom geupuasa, Allah masih memberikan diskon kepadanya malam Senin. Karena khauri mulod. Meunyoe meunan payah taboh makna, ureueng nyang hantem khauri mulod, nyang kriet hanjeuet khauri mulod bak ureueng nyan, leubeh kriet bak Abu Lahab. Di bawah Abu Lahab lom nyan. Dub Abu Lahab khauri mulod. Geubeudôh Ummu Aiman geuwoe. Geutanyong lé Aminah, ka lheueh tapeugah ka bak Abu teuh? Abu Lahab. Alah, keupeue keunan? Mak man ha cit, bak ayah lôn Abdul Muttalib, keudeh bak Ka'bah. Oh, salah alamat. Beudôh geuplueng lom bak Ka'bah keudeh. Geuhôi Abdul Muttalib, "Abu! Abu!" Geubalek keu Abdul Muttalib, "Peue?" "Neujak woe laju, Abu, minyeuk wangi ka abéh roh i rumoh neuh." "Puata." "Buleuen ka itrel lam seupôt." "Puata." "Intan ka rhot lam rumoh neuh." Geuseuôt Abdul Muttalib nyoe pasal nyoe, peue ka salah jeuet ubat nyoe. Cit ka peugah bupah. Lôn teungoh mumang guyong pai, ka eu patong habéh hanco, Ka'bah ka imusoh, peue meutamah engkah lom. Geujaweueb lé Ummu Aiman, "Neujak woe laju, cucoe aneuk ka lahé, aneuk Aminah." Bit, bit. Geuplueng Abdul Muttalib. Man di Ummu Aiman ureueng inong ka geuseutôt cit. Ma ureueng inong ngon ureueng agam ka persis bandingan meunoe Honda Pro ngon Astuti ngu. Yo Honda Pro, agak takocok-kocok kan. Wong, wong, wong. Tikongan, potong tipis. Yo Honda Astuti, tra, tra, tra. Ibu dah hatap, tapi ka tutong Honda. Abdul Muttalib ka ho rumoh. Di Aminah, di Ummu Aiman matang barau. Troh keudeh Abdul Muttalib teudong bak bah pintoe. Meuhayôn-hayôn Abdul Muttalib. Dah trok Ummu Aiman likot. Hana preh lôn, hana preh. Bukan tamong aju. Geukheun lé Abdul Muttalib, peue bai wangi that. Peue bai wangi that-that, hantom kucom bai dubnoe wangi. Ubena minyeuk wangi ka lheueh kucom bai, tapi hana dubnoe wangi. Minyeuk wangi Axe, Casablanca, Marlboro, Jovan, Enoy, Camellia. Brafas. Seribu bunga. Malaikat subuh, malaikat cot uroe. Di awak boh meunyoe nan, meunyoe wangi pupuk nan malaikat keunan. Ubena minyeuk wangi tapi hana dub wangi malam nyoe. Pakon wangi that? Geujaweueb lé Ummu Aiman, nyang keubée nyoe miet lahé. Kon, geuseuôt lé Abdul Muthalib. Nyoe, geuseuôt lé Ummu, kon. Nyoe, kon. Pakon beuthat-that lé droeneuh? Geujaweueb lé Abdul Muthalib, meunyoe tapeugah bée aneuk miet lahé dubnoe wangi, meulimong hai kab lam ulée aku. Seubab watée lahé ilahap ngon ija hai, kaméng bée hai minah yuma. Idroe aku cawai lom lakée di. Eh, teucom bée gendot. Hana patéh ka keutan keudeh. Geutamong u dalam geucok Nabi Muhammad, brah geucom, teugleng nafah. Beutôi, beutôi. Ya utan, ubé nyang ka lheueh-lheueh awai nampak dengan. Nyang peureulée lôn keumeung peugah, cinta Nabi neukalon phon lahé ummati, ummati. Itu yang pertama. Yang kedua, keuneuk habéh umu, dikala Rasulullah ingin menghembuskan nafas yang terakhir. Babah Nabi mat-mat. Watée mat-mat babah Nabi geubeudôh peurumoh geujak deungoe peue ata geusampaikan lé Nabi. Ternyata Nabi neukheun ummati, ummati, ummati. Keuneuk habéh umu keuh mantong geutanyoe bak-bak. Nyang keulhée cinta Nabi watée geubangkét. Manusia pertama bangkit dari alam kubur, Nabi geutanyoe Muhammad. Watée geubeudôh Nabi Muhammad, watée teuhah tanoh geubuka, geusampôh-sampôh muka Nabi. Watée geusampôh-sampôh muka, ban geukalon ka malaikat. Geutanyong bak malaikat, "Ma hazal yaum ya malaikat? Uroe peue uroe nyoe malaikat?" Geujaweueb lé malaikat, "Hadza yaumil ba'as Muhammad. Ini adalah hari bangkit." Watée keu nyoe uroe bangkét, Nabi teukeujot. Peue teubiet lam babah Nabi, "Aina ummati? Di mana kau tinggalkan umatku?" Ya, nyan pertanyaan. Adak meurôh geutanyoe beudôh phon. Mantap tanyong malaikat, "Ma hazal yaum?" Peue uroe nyoe malaikat? Geujaweueb malaikat, "Hadza yaumil ba'as, bang, nyoe uroe bangkét." Nyan pasti pertanyaan pertama, "Aina zaujati?" Ma aneuk miet lôn pat? Nabi hana geutanyong, "Aina Aisyati, aina Khadijati?" Ho Aisyah, ho Khadijah, "Aina Fatimati?" Ho Fatimah lôn, ho Hasan Husein. Tapi, "Aina ummati?" Di mana kau tinggalkan umatku? Pat lom seutia Nabi geutanyoe nan teupat, bak geupreh geutanyoe bak titi siratal mustaqim. Nabi geudong bak ulée titi geulambaikan tangan. "Ya Rabbi, sallim ummati, sallim ummati, sallim ummati. Ya Allah, selamatkan umatku." Meulewat ureueng Islam, cru, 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 lewat, nyang lewat, lewat aju, nyang rhot pih hana tanggong. Watée ka lewat, mandum ka meusapat, geutanyoe lam padang mahsyar, Nabi geukalon, nanti geutanyoe lam uroe tarék. Cukup su'um, ka geutanyoe ka meujampu-jampu ngon umat Nabi laén. Nabi geuturi tanyoe, hana payah perkenalkan. Hana payah jak, "Ya Rasulullah, tanyoe Bireuen deungon." Nabi hana geuteupat Bireuen. Nabi Bireuen hana geuteupat, Lhokseumawe hana geuteupat, Banda Aceh hana geuteupat, Jakarta hana geutuho Nabi. Hantom geujak. Teuma geuturi geutanyoe, geuturi. Pat geuturi, ada kode etik. Umat Muhammad muka putéh, nyoe punyueng-punyueng putéh, trok takue putéh. Jaroe singkée bandua blah putéh. Gaki katok gaki putéh. Pakon putéh? Beukas keunong ie seumayang. Umat Nabi laén hana putéh, Teungku, hana. Kon hinan putéh. Man pat cit putéh? Hana teupat, sabab syariat umat Muhammad ngon syariat Nabi laén hana saban. Jadi watée tui seumayang rhah jaroe, rhah muka, kadang umat Nabi kon rhah muka, kadang teuh jih rhah pruet. Kadang na keu pruet putéh awak nyan. Maka meunyoe tanyoe hantom pernah taseumbahyang, jangan coba-coba tajak meureumpok ngon Rasulullah. Tajak aju keunan, "Ya Rasulullah, kenalkan. Tanyoe Bireuen, ya Rasulullah." I gob putéh muka, droeneuh hana lagak, awaknyan iboh beudak, ya Rasul. Geujaweueb lé Nabi lakée meuáh. Kadang keu lôn na teutai-teutai, kadang droeneuh umat Nabi laén, neujak lé bak Nabi laén. Han geuaku geutanyoe umat. Hana tapeubuet lagèe syariat geuh. Ék geuaku, bah geukheun lé Nabi, tajak lé bak nabi laén. Nyan kiban peurasaan, dum nabi laén geuyue jak bak Nabi Muhammad, Nabi Muhammad geuyue jak bak nabi laén. Kiban peurasaan. Peue peurasaan? Kan tinggi-tinggi. Lam kawan ramé. Kadang lam tarék uroe hinan, Nabi geusujud lam padang mahsyar. Neutanyong lé Allah, "Muhammad, pakon kasujud Muhammad, nyoe kon lé watèe sujud?" "Ya Allah, bagah-bagah ya Allah, neusidang, neuhisab umat lôn ya Allah. Bèk hèk that-that awaknyan lam tarék uroe ya Allah." Neupeutreun céng lé Allah. Kilau bahasa geutanyoe, céng lagèe céng méuh geupeutreun. Wie-wie uneue, siblaih keubaikan, siblaih keuburukan geupeudong malaikat dua droe. Ék ateueh kilau. Meutaék di geutanyoe ateueh kilau, Nabi ka geudong di sampéng. Singét. Ka 100.000 boh keuburukan. Singét lom. Ka 100.000 boh keubaikan. Nyan ka sadum. Nyan ka barô iteungoh idong. Nyan meunyoe sadum, kheun droe tamong nuraka. Nyang ata droe tamong nuraka. Tapi watèe ka sadum nyan Nabi neusut suruban, khum geutiek siblaih rot keubaikan. Hop, singét keudeh, geutulak ju Nabi, trön ju peugah-peugah. Geukheun bak malaikat tukang tuléh keubaikan, tuléh keubaikan. Tapi cuba kita lihat peue ata nyang geutiek lé Nabi. Jinoe mandum-mandum teungku ka peugah meunan, geutiek suruban ka nyoe, nyan suruban, tapi dum na brat suruban. Meuseu cukôp brat keuburukan teungku, keubaikan hana, nyan han meumada dak geutiek suruban Nabi, hai beudôh. Teupaksa datiek moto giléng lah barô beudôh. Ma meunyoe moto giléng, pane moto giléng teuma di akhirat. Nyang keujeuet beuleu keubaikan, barô nyan teududub nan geutamah Nabi. Ka tamong, tamong, tamong syeuruga, nyang ka keubaikan ka tamong syeuruga. Neuk malaikat tukang tuléh keuburukan hana geutuléh-tuléh. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, kiban malaikat?" "Rugoe dadang tanyoe, ya Allah." "Pakon?" "Muhammad geutak meulaén buet. Modal tiek-tiek suruban nyan nyang meukeue tanyoe, nyang meulikot tanyoe, ya Allah, hana droe-droe ék watèe." "Malaikat, uroe nyoe uroe Muhammad. Na tatudum sayang lôn keu Muhammad dan na tatudum sayang Muhammad keu umat." Bak watèe Isra dan Mi'raj, Muhammad langsong meurumpok ngon lôn, kheun Allah. Lôn tanyong bak Muhammad, "Muhammad, peue ata nyang seunang até gata Muhammad uroe nyoe, dan peue ata nyang taneuk lakèe, ci lakèe Muhammad?" Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, hana lôn lakèe sapeue, ya Allah." "Lakèe Muhammad." "Meunyoe jeuet lakèe sipeue sagai, ya Allah." "Bèk sipeue Muhammad, lakèe ju." "Ya Allah, sipeue mantong." "Peue ata Muhammad?" "Meunyoe lôn duek neumoto ngon Droeneuh, ya Allah, tanpa hijab, umat lôn pih beulagèe nyoe cit toe ngon Droeneuh, ya Allah, tanpa hijab. Maka lôn peuwajéb seumayang supaya umat Muhammad senantiasa dapat berkomunikasi langsung ngon lôn," kheun Allah. Andai kata bak watèe nyan Muhammad ilakèe, "Ya Allah, donya neubri keu lôn," donya lôn jok keu Muhammad. Dunia ini akan saya berikan kepadanya. Pakon? Lôn peugah donya pih ngon awak Muhammad. "Laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflaka." Dak meukan karena gata Muhammad, sapeue lôn peugah? Lôn peugah donya karena Muhammad. Dak meulakèe donya, donya, donya kujok. Meunyoe meunan peue nyang peugah, kaki peugah geuh. Akhé malaikat tukang tuléh-tuléh keuburukan meugeuduk-duk santai-santai keudroe. Dia popol pen keudroe, peue tuléh mat. Peue tuléh? Umat Muhammad nyang ka lam syeuruga tadi. Watèe dalam syeuruga teungku ka bersenang-senang, umat Nabi laén pih ka lam syeuruga cit. Rupanya umat Muhammad dengan umat Nabi laén saban fasilitas lam syeuruga. Meunyoe basa geutanyoe mandum aqua, mandum si ie aqua, mandum nyoe kueh lam kotak, lam kotak, mandum lam kotak nyang timpan saboh, kueh lapéh tigreh, nyang keu nyan. Watèe neukalon lé Nabi lam syeuruga umat nyan saban ngon umat Nabi laén, Nabi neusujud lom lam syeuruga. Neutanyong lom keulayi lé Allah, "Muhammad, syeuruga bukan tempat sujud, syeuruga tempat menikmati hasil amal di dunia." Keupeue sujud lom? "Ya Allah, lôn gohlom puas, ya Allah, bila umat lôn hana beda ngon umat Nabi laén, beuleubeh, ya Allah, keu umat lôn." Nyan keuh barô geupeuleubeh di dalam syeuruga. Nyan juga syafaat Nabi Muhammad. Nyan keuh barô masa nyoe bahasa geutanyoe Teungku. Umat Muhammad ka mulai Kratingdaeng, M150, blah radeh Kuku Bima, blah ranoe Fanta, blah radeh Pepsi. Umat Muhammad, umat Nabi laén ka keu ngon ie putéh. Umat Nabi Muhammad boh kayèe, boh anggor, boh apel, meunyoe bahasa donya. Umat-umat Nabi laén ka keu pisang turbôh ngon lawak ngon u. Boh meuria cok ngon pliek. Nyoe umat Nabi laén iri keu umat Muhammad. Geukheun lé umat Nabi laén keu umat Muhammad, "Uma, awak kah meulaén?" Geujaweueb lé umat Muhammad, "Kon kamoe meulaén, awak kah meulaén." Ka kupeugah keunoe kuyue cok partai nyan ka piléh cok. Oh, peubuet partai. Ka keuh dudoe. Nyoe pat, na ureueng kirém saleue. Hai salah, nyoe pat ureueng mandum. Awak lam nuraka. Man lam nuraka na ureueng. Awak Aceh 90 persen dek dalam mama. Ma ramé lah kau. Geubeudôh Nabi geupeukeue keudeh bak nuraka. Neukheun bak malaikat nyang jaga pintoe nuraka, "Malaikat, buka pintoe." Kheun malaikat nyan, "Muhammad, bèk udah." "Hai, buka pintoe!" Sab geubuka pintoe, apui nuraka nyang hum, hum, hum. Ineuk teubiet u luwa, baik Nabi Muhammad, ya trép dalam. Ya trép dalam uyueb ilop. Pakat Nabi Muhammad droe. Meunyoe droe nyoe, ata yub teungoh watèe, keunoe bang. That trép ka preh-preh droe. Rukok sagai neuba, apui na dalam bang. Geutreun Nabi lam nuraka, soe geujak cok? Ureueng mukmin peue pasai lam nuraka, Teungku? Mukmin terbagi dua. Na mukmin taat, na mukmin asi. Na mukmin taat, dah mukmin taat, seumayang na, puasa na, jak haji na, amar ma'ruf nahi mungkar na, seudeukah na, nyan cit ka mukmin taat, ka awai that tamong syeuruga. Nyang keudua na mukmin, mukmin asi, mukmin maksiat. Keu Tuhan ipatéh, seumayang le tinggai. Keu Tuhan ipatéh, seumayang na, puasa hana paih. Meunyo nyan lhèe uroe puasa. Uroe raya meusigoe cit ngon gob. Sigoe 30, 29 ni puasa, uroe raya. Igoe nyan sigoe cit. Tapi puasa lhèe uroe. Alheuh nyan kadang-kadang puasa na, seumayang tinggai. Jakeuet ka hana boh. Leubeh-leubeh geutanyoe ureueng-ureueng meukat. Bak pike-pike, "Alah, Teungku meunoe, Teungku lôn ka hana lôn jak u blang, Teungku, peue boh jakeuet teuma?" Geupike padé mantong jakeuet. Jakeuet harta tijarah nyang tameukat lé geutanyoe. Pakon hantom taboh jakeuet? Andai kata jakeuet harta tijarah nyang na di toko-toko di Aceh nyoe tatem boh mandum, ha, jakeuet nyan, Teungku, sunggoh ureueng-ureueng nyang bak sagoe-sagoe toko mandum kaya. Meususah that ureueng Islam meunyoe paih ureueng-ureueng geutanyoe geuboh jakeuet. Ladôm seumayang meunan meutan, puasa meunan meutan. Ladôm seumayang na, puasa na, meuseudeukah na, haji nyang tem jak. Kaya cukôp kaya. Nyoe ta-eu dub-dub noe keukayaan ureueng, peue lom nyang hana wajéb jak haji. Tapi hana geujak haji. Malah geujak haji hana meurasa bangga, geuleubeh bangga meunyoe u Amerika geujak. Peugah bak gob, "Teungku, sinyak nyoe nyan baru diwoe di Amerika." Amerika daerah teuh di New York. Pat hai Amerika u New York? Ah, meunoe Teungku dari New York ibeurangkat u Hollywood, di Hollywood di nyan keumoe awak di Teungku lhèe buleuen. Nyan jak cok S3 di Amerika Teungku, ya, S3 kan Teungku. Aneuk tanyoe Teungku S3. Tanyong teuk Quran padum goe na tamat. Ah, na Teungku. Trok bak Quran ka kosong. Nyang u Amerika jak na, u haji han jak. U Amerika lewat. Ladôm peugah lom nyoe, nyoe aduen jih Teungku di Amerika, nyang adoe haji nyoe, nyang nyoe i Jepang Teungku, nyang telok Jepang tu. Nyang inong saboh Teungku di Australia deungon reuboh manok bak likot. Ya, ada nyang di Inggris na ipo kunci. Ya, tasambong meu'oh teuk, sang nyang puwoe gula Jawa nyan nyang di Jawa tinggai, ya. Nyoe keuh model-model nyan, ureueng-ureueng nyang lagèe nyan keuh nyang geutot lé Allah sesuai deungon desya jih. Beudôh Nabi geujak cok. Nyan keunan kheun-kheun seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka. Keu apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad, umat geumita. Nyang keu model nyan na iman bak jih, geujak cok. Tapi na ureueng nyang hana geujak cok. Soe nyang hana geujak cok? Ureuëng agam sôk siluweue puntông hana geucok. Ureuëng inong sôk pakaian keutat ngon luweue keutat hana geucok. Pakon? Karena ureuëng nyang sôk bajée keutat, sôk siluweue keutat, ureuëng agam sôk luweue puntông nyang buka aurat, maté hana iman. Peue alasan maté hana iman? Watée Nabi Muhammad geupeugét Nur Muhammad phon lé Allah, phon dasar, geupeugét Nur Muhammad, dudoe neupeugét ceureumen lé Allah saboh. Neupeuduek ceureumen nyan dikeue Nur Muhammad. Bak watée Nur Muhammad ikalon lam ceureumen nyan tari-tari, tari that-that droe, bum pansan Nur Muhammad. Geuboh nan ceureumen nyan ceureumen hayah. Peue ata ceureumen hayah? Ceureumen malée. Maka peue neukheun lé Nabi, "Al-haya'u minal iman." Malu seubahagian daripada iman. Meunyoe meunan, ureuëng nyang geuneuk cabot iman, awai geupinah malée. Geupinah malée lé Allah. Watée ka hana malée, sab geupeumaté jih, geucabot iman. Watée geucabot iman, lam nuraka geupeugét keu bui, geupeugét keu asée, geupeugét keu binatang. Pakon? Bak binatang hana malée. Pakon binatang hana malée? Hana iman. Nyang keujeuet tacok saboh kaméng, taba u matang geulumpang dua, tapeuduek likot Honda Pro nyan, hantom tinggai kaméng nyan, nyoe matang keuneuk bah lu kolor tan. Tacok saboh leumo, tapeuék likot moto, hantom tinggai leumo nyoe, keuneuk bah saboh nyan, meurok dalam di tan that gura. Hana tinggai. Pakon hana tinggai? Bak leumo hana malée. Pakon hana malée? Bak jih hana iman. Ureuëng nyang ka hana malée uroe nyoe, ureuëng nyan iman ka mulai geupeukureueng, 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 hum maté plak geucabot iman. Nauzubillah, lam nuraka geupeugét keu bui, geupeugét keu asée. Meulewat dikeue Nabi, hana geuturi. Sebab yang namanya manusia mantong berbentuk lagée nyoe han geutot lé Allah lam nuraka. Tanyoe han geutot lagée nyoe. Pakon? Sebab nyoe hi Muhammad. Nyoe bentuk Muhammad geupeugah lé Allah. Nyang ateueh nama mantong hi Muhammad han geutot lé Allah. Maka ureuëng lam nuraka geubalek. Geupeugah keu bui, geupeugah keu asée, cru lé lewat bui keu Nabi, geu-eu Nabi, bui lewat. Paléng-paléng geuturi sagai, BL, bui Aceh, BK, bui Medan. Lewat saboh nyoe peue na, bayeue pajak kan. Meutinggai di seulamanya. Nyang peureulée lôn peugah, begitu cintanya Nabi kepada geutanyoe, tapeugah-peugah, tanyoe mantong tapeugah-peugah cinta kepada Nabi, tapi ternyata cinta Nabi sangat luar biasa. Dari pertama lahir hingga terakhir dalam nuraka, tetap geutanyoe umat geumita. Hadirin yang berbahagia, maka alangkah wajar, alangkah cocoknya bila uroe nyoe tabuktikan cinta geutanyoe kepada Nabi dengan pengorbanan yang sangat luar biasa, takhanduri tapeuhabéh harta teuh deminya. Amin ya rabbal alamin. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa, mudah-mudahan na hikmahnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله، يا كريم، يا رحمن، يا رحيم، يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا، وسلم توحيدنا، وسلم معرفتنا، وسلم إسلامنا، وسلم أموالنا، وسلم أجسادنا، وسلم أهل هذا الجماعة يا الله، سلم أهل بيتنا يا كريم، سلم أهل بلد الآچه يا الله من القوم الظالمين، سلم أهل بلد الآچه يا الله من القوم المنافقين، سلم أهل بلد الآچه يا الله من القوم المرتدين، ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا تقبل دعاءنا يا رب مولانا، إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا رب مولانا، إنك أنت التواب الرحيم.